Tere õhtult, et mina olen Taavi ja töötan siin muuseumis külastusjuhina. Me avasime uue näituse, mis on ajutine näitus ja kestab meie majas kõigest aasta, aga meile tundus, et see teema vajab kõnelemist ja avalikus mõttes rohkem väljendamist. Tegelikult me oleme ka ellu kutsunud sellise näituse täienduseks vestlus- ja arutelusarja, kus me oleme kutsunud sellised head spetsialistid, sest isegi selle paari päeva jooksul, kus me näitus on avat olnud, on inimestel olnud väga erinevaid, väga isiklikke küsimusi ja kus siis veel paremini seda vastuseid saada, kui nende kõike parema teadmistega inimeste käest. Et siis on teil praegu võimalus tegelikult ise ka küsida, et ma kindlasti järgitan teid üles, et olla julged ja küsida just teid huvitavaid küsimusi. Ja erinevad teemad siis on sellel poolaastal neri erinevad sellist teemat, mida me käsitleme ja järgmisel poolaastal jätkame veebruari kuus, et siis tulevad teised kuus tükki. Et siia me tänaseks oleme siis võtnud teemaks arutleda sellise teema nagu teema, nagu tänapäeva matus. Et kas on mingeid erinevusi minevikuga, kas üldse on mingisugused traditsioonid säilinud ja inimesed peavad nendest kommetest kinni, mis on nagu üldkehtivad ja kõik neist teavad. Et siin ongi siis noor doktorant, kes on oma magistritöös ja doktoranditöös, eks ole uurinud seda surmatemaatikat lähemalt just noorte ja meedia teemal valmib vist artikkel tatoveeringutest. Janika Munt. Ja siis väga pikaaegne etnoloog, kes on väga erinevaid teemasid, siis puudutanud tõesti mitte ainult surmakultuurist, vaid Eesti kultuurist ja rahvast üldse. Marju Kõivupuu. Ma alustuseks küsikski äkki, et kas praegu on olemas üldse mingisugused üldkehtivad tavad matustel? Kas inimesed teavad, et kas siin on erinevus maaelanikkonna, linnaelanikkonna vahes, noorte vanade vahel? Kas võib öelda, et meil on mingisugused kombestik, mida kõik inimesed teavad, järgivad ja austavad? Nii, peaks andma tegelikult, kõigepealt tere õhtust kõigile, kes te olete täna hingede päeval siia tulnud, et meie üks vana traditsioon on ju olnud ka see, kuigi me hingede päeva hakkasime nii-öelda kuupäevaliselt tähistama, noh, mitte just väga ammu seoses taasise seisvamisega, et üldjuhul oleks minagi tahtnud süüdata küünla Lõuna-Eestis ühel kalmistul, kuhu ma ei saa minna täna. Aga kuna see küsimus oli jälle selline, mida tavaliselt uurijate, kes küsitakse, et kas on midagi väga üldist, siis ma saan öelda niimoodi, et emotsionaalselt me tahame, et meie sellises kollektiivses mälus oleks ka mitte ainult kirjanduslikud tüvitekstid, vaid mingisugused rituaalid. Aga teisalt on niimoodi, et igal põlvkonnal on natuke oma näolised rituaalid ja iga põlvkond interpreteerib neid natukene erinevalt. Ja ka Eesti puhul on nüüd sedasi, et kui me võtame ette näiteks luterliku agenda, see on eks ole siis vaimulikele määratud selline käsiraamat, kus on sisse seatud ka matuse talituse kord, siis selles luterlikus agendas on tegelikult väga erinevad, on erinevused ka Põhja- ja Lõuna-Eesti vahe. Ja umbes aasta ja kui päevi tagasi ma olin Rakveres, trükist tuli välja selline raamat nagu Eestlase eluring ja Rakvere publik oli enam vähem sellised, ütleme, juba küpses heas inimesed. Ja ma rääkisin neile sellise loo, kuidas minu üks õimlasi maeti Põhja-Eestisse, ta suunati tööle kiviõlli, oli seal keemia kombinaat kunagi, kui keegi mäletab. Ja siis sõnaga tema matustele kogunes Lõuna-Eesti suguvõsa ja tema kolleegid, kes on siis Põhja-Eestist, ütleme, kes ja seal tekis mitu sellist matuse kommete alast, ütleme, ma ei tahaks kasutada sõna konflikt, see on natuke liiga räike. Aga seal tekis sellised erinevad seisukohti, kus peaaegu, et taas tuli asuda sellise diplomaadi rolli ja proovida siis lepitada oma vahel osapooli.
et tegelikult igaüks käitub oma kombe kohaselt ja keegi ei tee midagi valesti, nad teevad lihtsalt niimoodi, nagu siin on harjutud ühes või teises piirkonnas. Ja ma siis rääkisin Rakveres need Lõuna-Eesti tavad, mis Põhja-Eestis olid natukene tundmatud, ja Rakvere publik karjus mulle saalist vastu kogu, noh, karjum on jälle natuke liiga võib-olla tugev sõna, aga hüüdis rõõmsalt vastu, et teate, otse loomulikult nii ei tehta, ja mina ütlesin, et otse loomulikult nii tehakse, ja ütlesin, et see on tegelikult väga tore, et meil on piirkonniti erinevad tavad. Nüüd muidugi kindlasti küsitakse, et mis need sellised suuremad erinevused olid, kas või näiteks see, et kuhu pannakse see plaat, eks ole, kui kääbas saab valmis, siis kuhu me selle plaadi paneme, kas me paneme selle kääpa ette, kas me paneme selle kääpa peale, kas me paneme kirjaga jalgade poole, kas me paneme selle nii-öelda siis, see kiri jääb siis nii-öelda väljapoole, see tähendab mööda käijad saavad lugeda, et kuhu me ta tegelikult asetame, nii et ühe sõnaga siis lähemad sugulased revisid seda plaati üks ühes ja teine suunas, saime siis lõpuks kokkuleppele. Põhja-eestlased vaatasid, et mis asja meie teeme sellepärast, et lõuna-eestlaste või noh, suguvõsast pärit mees inimene otse loomulikult võttis labida ja valmis saanud kääpale tegi peale risti. Et see on siis mingisugune Lõuna-Eesti paganlik komme, et kuidas siis nüüd niimoodi, eks ole, nii ju ei tehta. Ütleme mina kui võib-olla teema uurija, aga teistpidi jälle lõuna-eestlane, vaatasin kahte asja, mõtlesin, et ma võtaks haua kaevajad koolitusele. Ja tahtsin öelda, et kuulge niimoodi ei tehta, et kui haud kaevatakse, siis on elementaarne, minu jaoks on olnud võib-olla lapsepõlves saadik, on olnud elementaarne see, et haua kõrvale tekib kaks hunnikut. Üks on see nii-öelda puhas liim, millest tehakse kääbas, ja teine on siis see võib-olla see juurtega ja see sügavam, see, mis tegelikult jääb nagu nii-öelda siis millega sa selle haua täidad, seal oli see kõik segi läbi. Ja siis ma tundsin, et ma peaks panema kaks kätt puuse, ütlema otsustavad, kuulge inimesed, niimoodi ei tehta. Ja teine koht, kus ma tundsin ka, et minu särkas lõuna-eestlane ja tahtis natukene põhja-eestlasi õpetada, oli see, kui ma vaatasin, kuidas kirstu hauda lasti. Ja meil on selleks olemas niisugused, noh, ütleme päris vanemas traditsioonis on kas linad või käterätikud, et on siis suhteliselt laiad sellised kirstu hauda laskmise linad, ja seal läks kaks köit. Ühesõnaga kahe köie, mis tundus olevat, et kuulge sõbrad, teate niimoodi ei tehta, ma käin kodus ära ja toon selle, mis tarvis on. Et ühe sõnaga need erinevused on olemas ja väga paljuski sõltuvad need erinevused ka sellest, millised on inimeste teadmised, millised on ka materiaalsed võimalused. Ja tegelikult on väga hea, et need regionaalsed erinevused on, ja ma arvan, et see piir võib-olla ajalooliselt läheb kusagi umbes seast, kus läks Kubermangu piir. Sest kui ma tegin Lõuna-Eestis välitöid, siis oli sinna tulnud saarlasi elama, kes ütlesid, nad tundsid ennast just matustel hästi kodused, et kombed on suhteliselt sarnasemad, kui näiteks ühe sõnaga on siis see nii-öelda Eestimaa kubermangu inimestel olnud. Ja tulles tagasi selle pika jutu kokkuvõtteks, et tegelikult ka luterlikus agendas ehk matuse talituse korras on Lõuna- ja Põhja-Eesti vahel on väiksed erinevused sees, see puudutab kirstu õnnistamist ja seda mitu korda kirst lahti tehakse Lõuna-Eestis näiteks ja muud säärased asjad. Ehk lõpetades oma pika jutu kunagise Rõuge kiriku õpetajaga, sest nagu me siin Jaanikaga rääkisime, et surmauurijad on tegelikult suhteliselt selline humoorikas rahvas. Ma käisin tal külas välitöödel 90-ndatel, ta oli Rõugesse saadetud teenima. Ja siis ta vaatas mulle otsa, ütles niimoodi, et tead, nii kurb kui see ka ei ole, aga kui need ära saad, mis on nii palju nagu sellel aastal, siis kogudus ei jaksa mulle ülikondi osta, sest ma olen võtnud aastaga kaalus kohutavalt juurde. Et kui Lõuna-Eesti matuse söögikordi on vähemalt 5, 6, 7 ja vaimulik peab kõik need kaasa tegema. Ja pärast seda, kui ma olin teda siis lohutanud, eks ole, tema suures mures, siis ta saatis mulle 3 kaalikat, kuhu olid ristid peale lõigatud, et andke Marjule, et ma igaks juhuks lõikasin ristid peale, jumal teab millega, mis ta nendega teeb seal kodus. Nii, sina täiendad. Täiendan ainult nii palju, et minu kogemuste järgi noorem põlvkond, noh, me räägime siin regionaalsetest erinevatest, aga noorem põlvkond üldiselt ei tea neid kombeid enam, sest minu põlvkond veel, no sellised 30-aastased peale, ilmselt on käinud väiksena matustel või puutunud sellega kokku, on käinud rehitsemas oma kosmonaev vanaemaga oma esivanemata hauaplätse, aga sellest noorem põlvkond
neid ei kiputa enam matustel kaasa võtma, et lapsi tahetakse surmast tavaliselt eemale hoida. Mis tähendab seda, et matustele võetakse kaasa umbes sellised teismelised lapsed ja üle selle. Ja siis ongi selline kultuuriline katkestus, et kui sa ei ole lapsesaadik näinud seda, kuidas on matmiskombed, kuidas asjad toimuvad ja kui siin võetakse niimoodi teismelisena kaasa, no palju teismeline ikka teab, seisab seal käe, et taskust tahab ära minna, eks ju pigem. Et on noored hädas sellega, et nad ei tea, kuidas käituda ja nad ei tea, mida öelda leinevale inimesele või kuidas üldse seal olla. Et see on selline kultuurilise katkestuse teema. See on kultuurilise katkestuse teema ja võib-olla enne, kui ma vahetaksin siin seda pilti, tähendab, ma siin on osa pilte kordub, meid saate ka näitusel näha. Et siis on hästi palju minu käest küsitud selle 30 aasta jooksul, mis ma selle teemaga vahelduva eduga tegelenud olen, et millal nagu ja kuidas on mõistlik lastele üldse surmast rääkida. Et tänapäeval me püüame hoida need väga turvalisena püüda, ärme räägi üldse niisugustest reaalse elu ja ajaliku elu asjadest, vaid püüame kuidagi nagu, noh, ma ei tea, kas see on õige sõna, see lapsepõlve pikendamine. Ja minu see noorem võsukene, ta oli vist oli kas 4 või 5 aastane ja lahkus meie hulgast üks võib-olla väga paljude, kes on nagu pärimuse ja folklooriga tuttavad, üks kolleeg, keda mul poiss tundis ja ma küsisin, et kas sa tahad tulla onu sellele ja sellele jätame nimet nimetamata. Tahad sa tulla talle head aega ütlema, et ta läheb nüüd meie hulgast ära. Ja see 4-5-aastane kodanik tuli siis minuga rõõmsalt kaasa, ütles, et jah, ta tahab tulla küll, et kuhu ta siis läheb ja kuidas sellega on. Rääkisime siis natukene sellest, et me kõik läheme sellest maailmast kunagi päriseks ära. Ja no nagu Võrumaal see komme on, et kirikus tehakse kirst lahti ja siis jalutatakse, eks ole, ümber kirstu, kes on võib-olla natukene lähedasemad leinajad ja kes on võib-olla ei ole nii, ma ei oska öelda jälle, mis see hea sõna on selle puhul kasutada, et kes julgavad, et need tavaliselt ka lahkunud puudutavad hüvast jätuks viimast korda. Küsin siis oma selle 4-5 aastase kodaniku käest, et kas sa tahad tulla ka head aega ütlema, kas sa teed selle tiiru minuga kaasa või sa ootad mind väljas. Ma tulen sinuga kaasa. Tuli kaasa, nina oli seelikus, aga ta oli hästi vapper, ära jooksnud. Ja pärast küsib minu käest siis niimoodi, kui see matus ja kõik on ära olnud, ütleb, et ema, et kui ma hakkan homsest musta leiba sööma, et kas ma siis ei sure kunagi ära. Ja mina ütlesin, et noh, päris niimoodi need asjad ei ole, aga sa elad väga vanaks, et kui sa igapäeva musta leiba natuke sööd, et no kui vanaks, kas ma 40-aastaseks elan? Ma ütlesin, et kui sa igapäeva natuke musta leiba sööd, siis sa 40-aastaseks elad kohe kindlasti. No sellest päevast hakkas noormees musta leiba sööma ja ma loodan, et tal jätkub elupäevi siiski natuke rohkem. Et tegelikult on võimalik nagu lastele rääkida eakohaselt ja võib-olla mitte enne rääkida, kui on põhjust nagu küsida. Et ma oma lapsepõlvest mäletan seda ka, et ega kusagil see 5-6 vanus oli ikka, kui võeti kaasa. Et see tähendab seda, et sul on seda kannatust nii palju, et sa jaksad need rituaalid olla ja kuna Lõuna-Eestisse matuse toidud, mul vanaema ja vanatedi olid, tavaliselt tegid ka nii-öelda matuse lauda ja siis ma seal siblisin neil jalgade vahel ja eks ma rohkem segasin, kui ma kahtlemata kaasa aitasin kõigele sellele. Aga siis laste jaoks oli see põhiline see, et mida süüa antakse. Aga samas oli see, et see surm oli, noh, ikka oli niimoodi, et see aastas koda või kaks sattusid matustele. Ja kui noorte juurde tagasi tulla, siis parandage mind, kui ma eksin, aga 73 või 75 ilmus Eno Raua lugu lendavate taldrikutega. Selline tore laste raamat, millest tehti hiljem film Keskpäev. Mäletad? Jah. No näed, eks ole. Kust kasvasid välja sellised toredad kultuuritegelased nagu Mihkel Raud, kes mängis kaasa, siis mängis kaasa Maria Avjuska ja väga mitmed teised. Ja kas te mäletate, kus noored määrasid kokkusaamise? No nii, et Jaanika kui doktorant, kas teeme doktoreksami siin või nii? Ega ma ei mäleta, see lugemisest nüüd ka aega möödes. No ikka sornaajal.
eks ole, kus taheti marke näidata ja läheme tagasi korraks Lutsu juurde, kus määrasid, kus käidi jalutamas kevadel Kabeliaias. Ja nüüd hüppame tagasi tänasesse Eesti kirjandusse ja võtame ette Andrus Kiviraha siis selle lugusi teada inimeste elust. Ja mis on kõige koledam koht seal, kes on lugenud? No loomulikult surmaed. Auto tuleb lukustada, pingi alt varastatakse, põõsad aga varitseb keegi ja sõnaga surnud on kole koht ja tõenäoliselt tänased noored ei kujuta ette, et näiteks romantilise kohtumise võib määrata surnuaias. Olen käinud. Sinul on see spetsiifiline probleem, tähendab, see on sul eriala. See ei lähe arvesse sinu puhul. Et ühe sõnaga, et selles mõttes nagu on olnud ja noh, ühe sõnaga ja nii edasi. Nii et põhimõtteliselt seda, et selle meie elu on ajalik, et ilmselt seda tuleks teadvustada natuke rohkem kui arvutimängude kaudu, kus lapsed küll näevad surma või näiteks filmide kaudu või ka näiteks kõmu uudiste kaudu, kui head närvid teil on. Sellepärast, et ma ei taha teile hingede päeva õhtul väga koledaid lugusid rääkida, aga minu selles tagataskus on palju. Ühe sõnaga ma räägin selle koleda loo siis ka ära, aga ma püüan rääkida hästi ilusti. Ma tulin töölt ühel novembri õhtul ja ootasin kodu trammi Viru keskuse juures. Ja mul oli väga kahju elus esimest korda, et mul ei ole sellist telefoni, millega ma saaks kas pildistada või filmida operatiivselt õppematerjali. Nimelt paraku juhtus niisugune lugu, et seal on see ristee, kus hobujaama juures tuleb see buss, sest ta keerab Narva maanteepuuna suunaseks ole Kadrioru peale Lõtsa buss. Ja üks vanem inimene jooksis sellele bussile järele, aga nii õnnetult, et see jäi tema viimseks jooksmiseks. Ja senikova, kui politsei jõudis kohale tulla, toimetada siis seal koha peal kõik need vajalikud toimingud, jälgis uur ja kõivupu, kuidas teismesed käituvad. Ja mis te arvate, mis nad tegid? Pilte. Tubli. Ja tähendab doktori eksam, ja sõnaga tuleta mulle kevadel meelde juhenda punkti 0,65. Nad tegis seal pilte, nad helistasid üksteisele, et oi näed, tee peal on. See oli nende jaoks, ma ei oska öelda, mis see nende jaoks oli. Põnevus kindlasti. Kui sellega tuleb mulle meelde, kui me rääkisime surnuaedadest ja sellest, et see on kole koht tänapäeval, eks ju, või seda niimoodi representeeritakse, siis surnuaed on noorte kultuuris üks selline koht, kus isenasi julgust proovile panna. Käituda seal küll üldiselt ei osata, ei teata, et midagi seal kaasa ei tooda ja kõik, mis seal on, sinna ka jääb. Aga kui me vaatame seda, et olen paar aastat tagasi Eesti meedias juttu sellest, kuidas on erinevatel hauaplatsidel lõhutud riste, hauakivisid, ümberaetud asju. Et see on üks neist, ma ei tahan nüüd öelda, et noorte, jah, rumaluses kindlasti, aga see on selline koht, kus surmahirm või surmast kaugenemine, surma kompestikust kaugenemine on väga hästi näha. Et kui noor inimene tunneb vajadust, iseennast teiste ees proovile panna niimoodi, et mitte austades vanu kombeid või üldse mitte teades, mida see tähendab, et minna hirmsasse kohta ja selle amelda. Jah, et see ilmselt on midagi niisugust, kus kaob ära, tähendab, ma siin paar päeva tagasi olin täielikus ahastuses ja tundsin, et kui keegi veel seoses Halloween ja mardipäevaga minu käest midagi küsib, et siis mul on üsna raske ennast juba talitseda, et põhimõtteliselt on see, et ühe sõnaga, et uued sisse tulnud pühad ja kombed ja talupaja kultuurist pärit meie rahva kombed, et need ei ole süüdi selles, et lastel puudub kodune kasvatus. Et see, et ühe sõnaga, et ühel või teisel pühal keegi kusagil sul ukse taga teeb, vabandage väljendus, sigadusi selles ei ole süüdi Halloween, mardipäevega, kadripäeva. Täpselt samamoodi on selle kalmiste kultuuriga, et kui me tegelikult ei õpeta neid käima, et kuidas kalmistul käitutakse, missugused on kombed. Ma olin tudengitega kunagi välitöödel ja minu siis vanatädid tegid ühele minu tudengile märkuse. Sellepärast, et ta käis surnu aias, no suvin aeg oli, käis palja jalu niimoodi, et tal ei olnud midagi jalas. Ja hiljem me õhtul istusime ja rääkisime sellest, et ühe sõnaga, et miks nagu seda ei ole sünnis teha. Et seda ei ole sünnis teha vanade uskumuste ka seonduvalt sellepärast, et kõik, mis sulle külge hakkab, sa tood sealt kaasa. Eks ole? Ja teisalt ühe sõnaga on olemas väga palju niisuguseid asju, mida tänapäeva lastel ja noortel on väga raske seletada. Selle kohta grammatika termineid kasutades on see kategooriline imperatiiv, et nii ei tehta. Lihtsalt ei tehta.
ja ühe sõnaga, mina sain veel hirmsasti sakkida, et ma ei oska oma üliõpilasi kasvatada, ei tee selgeks, et surnu aeda ei minda palja jalu kõndima, eks ole, rääkimata. Aga tänapäeval on see ju ahistam isikuvabaduse piir. Mis mõttes ühe sõnaga sa tuled mulle ütlema, et ma ei lähe sinna niimoodi. Et noh, niisugust asjad on ja samas on muidugi see sama üldine selline noh, kas mingisugune tarve agressiivsust välja elada sellistes kohtades, kus seda mitte ei peaks tegema. Samas ma ei taha tuua paralleele meie lähinõukogude minevikuga, aga me teame seda, kuidas noh, maastikuurijad ütlevad selle kohta, kuidas nõukogude võim kirjutas kalmistud üle. Või läheme siit samast, ma otsin korraks, liigutan neid pilte natuke edasi. Otsin selle õige pildi siit üles. Aha, siin samas. Onneks ole, on see sama Kopli kalmistu park, mis hävitati ja millest ju tegelikult tehti siis nõukogude inimeste jaoks lõbustuspark, kus olid kõik võimalikud rohelised konnad, kes mäletavad ja sisuliselt hävitati arvestatav osa meie kalmistu kultuurist, arvestatav osa meie kalmistuskultuuridest. Väga paljud olulised isikud kultuurilos, kes on sinna maetud, tegelikult me ei tea praegu, mis nende haua koha peal täpselt on, kas on laste liivakast või lemmikloomade see jooksutarakene. Noh, võtame siin samas on, või võtame selle sama õnnetu nõela silma tegelikult ju meie uisu väli, muuses paikneb ka vanal kalmistul, kus me käime uisutamas. Me oleme selle unustanud. Olid ja noh, nõelasilma taastati, aga selle nõelasilma või selle vana kalmistu värava taastamisega ma mäletan, oli siin ka mingisugune privatiseerimisega seotud probleem, et kas tohib seda ehitada, kes tohib seda ehitada, kuidas tohib ehitada. Ja noh, siit me jõuame väga paljude teemade juurde, aga ma paneksin siia algusesse tagasi, et noh, kalmistu üldse kui sakraalne territoorium ja kuidas sellega, no nüüd läks hoopis hukka. Et kuidas sellega üldse hakkama saada. Paneme ta päris algusesse. Nii palju ma neid liigutusi pean nüüd tegema siin. Sina aita mind välja senikava, kuni ma teen vähemalt 28. Mul sul lihtsalt meelde lugu sellest, kuidas ma käisin eelmisel aastal matustel. Nagu ikka Eesti kultuuri siiamani kombeks on avatud kirst, meie traditsioon siiamani see säilub, mujal maailmas on seda üsna väga väheks jäänud. Ei. Aga nägin mina siis sellel matusel, kuidas noored inimesed tegid selfisid kadunukesega. Siis kõigil on nutitelefonid, matuse fotograafiat enam eriti ei harrastata selline mõttes professionaalses mõttes. Ja just, et fotograafi enam ei kutsuta, tavaliselt inimestel on enda fotoaparaid kõigil olemas. Aga nüüd tänu sellele, et nutitelefonid teevad väga heid pilte, on need suuresti asendanud korralikud fotoaparaadid ja no selles osas ma pean siit korrastama sellepärast, et tegelikult ütleme niimoodi fotograafi ajalugu, see on üks traditsioonile mälumängu küsimus. On ju seotud sellega, et hästi palju pildistati just nimelt lahkunud ja surnud inimesi sellepärast, et need püsisid vabukalt paigal. Ja see sama foto, mis siin üleval näha, on see tegelikult pärit minu perearhiivist ja minu vanavanatädi oma noored surnud tütrega ja tegelikult sellest lapsest rohkem pilte ei ole. Kui see Hargla kalmistul tehtud pilt, millalgi selle 20. sajandi algusesse pilt sai vist see kusagi, ma märkasin, et oli ka näituse. Aga kui nüüd tulla siis ühe sõnaga korraks selle juurde, kui te küsisite minu käest seda, et ühe sõnaga, et matuse kombed, et miks ja mille pärast, et kas ja kuidas on muutuvad, et tegelikult teoreetiliselt on ju sedasi, et kui me hakkame üldse mingite kommete kohta küsima spetsialistidelt või inimestelt, kes seda teemat uurivad, siis on tegelikult ühiskonnas toimunud kultuurikatkestused või siis on toimunud ühiskonnas mingisugused kultuurilised religioossed pöörded, kus ühe sõnaga traditsioonide järjepidevus on katkenud või häiritud. Oma lapsepõlves Võrumaal ei tulnud ilmselt mitte ühelegi inimesele pähe, et ta peaks kutsuma linnast õpetatud inimese, kes ütleb talle, kuidas matuseid tuleb korraldada. Inimene teadis seda isegi ja tal ei tekinud seda küsimust, et kas ta teeb midagi õigesti sellepärast, et sellega tegeles küla kogukond, kes ja sa ise käisid kaasas. Sa oled lapses saadik näinud, kuidas keegi teeb, kuidas ta toimetab, mida ta järgib, mida tehakse. Ja sa tegelikult ju ei hakka väga küsima, sa saad selle kaasa. Noh, tänapäeval me ütleme selle kohta, mis see on elukestev õppe, eks ole.
et aga kui me küsime nii nagu praegu, siis tegelikult just nimelt see annab aimu, et meil on nõukogude, ütleme viimased 100 aastat on toimunud pöörded. Et ühe sõnaga pärast teist ilmasõda, pärast siis pöörati kõik need kombed pea peale. Ja väga palju seda, mille kohta me praegu küsime, on tegelikult nõukogude aja tulemus. Me tahaksime kusagilt jätkata, aga me enam ei oska. Me ei mäleta enam seda ja meil ei ole seda järjepidevust. Ja see käib väga paljude muude asjade kohta ka, mitte ainult siis matuse või muude kommete kohta. Ja kui me tuleme siis natukene tagasi, siis tegelikult kui vaadata kogu seda teemat, eks ole, siin on ka jälle enamik pilte, ma olen kodust kaasa võetud sellepärast, et need on niisugused tundlikud teemad, et ei taha teist omi kasutada. Et kui me räägime seda, et tegelikult kui me räägime surmast, siis me räägime keha ja hinge väärtustamisest. Sest paratamatult surnu kehaga me peame midagi ette võtma. Ja samamoodi meil on olemas selle inimese mälestus, millega me peame midagi. See jääb neile ühel või teisel viisil, ükskõik missugune ta on. Ja missugused on need rituaalid. Ja selle kohta isegi ei ole vist. Ma ei taha kunagi niimoodi öelda. Ma tunnen ennast halvasti, kui ma ütlen, et eesti keeles ei ole korralikku terminit. Aga sisuliselt on see olemas ka see leinateraapia. See tähendab, rituaalid on vajalikud selleks, et sa nende tegevuste käigus selad välja oma leina. Sul ei ole, aga tänapäeval on inimestelt see ära võetud, sellepärast, et surm on toode matuse keskusest. Sa sisuliselt ostab kõik ja sa ise oled passiivne pealtvaataja. Ja kuna eestlasel ei ole kombeks eriti oma hinge avada, oma hingest rääkida, üldse meil on hing nii tugev, et see ei murdu mitte kunagi ju, siis inimene jääb üksi ja ta ei oska mida teha. Ja siit omakorda siis ühe sõnaga, kui me vaatame asja nii-öelda puhta teoreetiliselt, eks ole siis ka religioon ja loob neid kombeid ja traditsioone, mis tegelikult aitavad toime tulla meie emotsioonidega. Me loobume kommetest tõenäoliselt siis, kui võib-olla nad ei paku meile emotsionaalselt enam midagi. See puudutab natukene ka surma ja matusega seonduvalt. Et ühelt küljest, eks ole, te küsisite ka minu käest ja küsiste juhtuga, et täpselt seda sama, et matuse kombed oleks osa nagu identiteet, eks ole, me rääksime identiteedist, et mis on see, mis on meie. No olles niimoodi teinud natukene ka kultuuriloolisi ekskursioone, siis kaks küsimust, mis te arvate, mida mu käest kõige rohkem küsitakse, ma küsin nüüd teie käest. Sina ei tohi öelda, sina tead. Vaikus saalis. Mul on peaaegu sama tunne, nagu ma olen Eesti üliõpilaste loengus. Igalt poolt mujalt tulnud üliõpilast oleks juba ammu jõudnud mulle 10 küsimust esitada. Üks küsimus on see, ma vaatan, kas ma leian selle õige pildi siit üles. Ma nüüd liigutan neid pilte siin edasi ja tagasi. Aga ma tean, et see pilt varem või hiljem. Aha, tuli. Miks teil on hauaplatsidel pingid? Milleks need vajalikud on? No esimene vastus on siin üleval, eks ole, no taevas võiku, kuhu ma selle reha ja kõpla peaksin siis panema või mitte pingi alla. Et aga miks see pink vajalik on? Et kas see on selleks vajalik, et ma seal istun, mõtisklen, ma võtan aja maha, ma puhkan jalga, see on kommunikatsiooni koht. Ja teine küsimus on see, et miks te oma surnud metsta matate? Seda tegin Raadi surnu ajal paar tagasi tuuri. Enamik inimesest kuuledest oli välismaalased ja nemad küsisid minu käest ühe esimese küsimusena, et aga miks teil see nii palju puid on? No jah, sisuliselt küll, eks ole. Et me oleme harjunud, et kui me sõidame näiteks Lõuna-Euroopasse või kusagil, siis nad on suhteliselt lagedal. Ja kolmas teema on see, et kuidas see võimalik on, et igaüks kujundab oma hauaplatsi nii nagu teile parasiku meeldib. Ma olen siin teinud neid erinevaid fotosid ja see on mu selline tagasihoidik luuletus, et muru kleebin mulla peale, kunstlilled kalmu peale. Praegustest trendidest on see, et hauaplats peab olema hästi korrastatud, eks ole. Ja nüüd me hakkame tooma siis sünteetilist materjali. Kolhi välja. Kulge noormes, kaks ainepunkti läksid praegu. Ma olen näinud ka hauda, mis on kaetud selliste vannidoplaatidega. Erinevalt värvi ilusasti laotub mosaik.
Tule ma küsin vahepeal ka ühe küsimuse. Minu küsimus on see, et kust läheb see nõnda nimetatud metsaste surnuaedade piir? Et kuskilt ta peab ju, noh, ma saan aru, et ta kindlasti ei ole mingi järsk, et a la, et Põhja-Leedus on veel kasvab mets või metsamaetakse ja siis edasi on stepis, aga kuskilt ometegi... Metsa parast võõtme pusta kuni lagednate alade piir tähendab, mis sul on ja mis sul on väärtuslik maastik. Et vastavalt sellele, kuidas me lõunapoole läheme, eks ole, meil ei ole ju, kus metsa on ja kuivalt me oleme sellega seotud. Et kui palju me toome tänapäeval sünteetilist materjali ja mida see näitab? Sõnaga minu kuule jaoks näitab see seda, et inimestel ei ole aega käia enam, aga haud peab olema korras. Kas ma vähe kodus sõdin kunstlillede vastu? Ma olen kõigil öelnud, et kui keegi kavatseb nüüd mulle tuua, siis ma rikun matused ära. Kunstlillede kohtul küsimus, et kas nüüd on see siis universaalsem, sest mina mäletan, nagu ma olen oma lapsepõlves ja teismes eas väga palju käinud surnuaedades koos oma vanaemadega ja tundus, et need kunstlilled olid rohkem siis slaavi haudadel. Jaa. Kindlasti, tähendab, see on nüüd slaavi kunstlillede teema väärib üks 1,5 tundi, aga seda ma ei saa praegu teile lubada. Tõsi ta on, et ühe sõnaga slaavi traditsioonis ongi kunstlilled on mingisugune osa rituaalidest. Need käivad pulmade, need käivad sünnipäevad, need käivad kõige juurde, et seda eluslille traditsiooni ei ole. Ja ega tegelikult meilgi see eluslillede istutamise traditsioon on suhteliselt hiline. Muises, milline praegu toidus kasutatavatest taimedest oli üks neid, mis toodi Eestisse sisse sellepärast, et sellega kalmukünkad kujundada? Kartul võib olla nüüd? Ei. Ei. Kartul õitseb ilusti? Õitseb ilusti, kuningannad on kannud juustes. Sünnib süüa ka. Aga küsimus, millal? Ma ei küsi seda, kes tõi ja millal. Mis hästi ringi ruumb? Jaa, või on hea tähelepanek. Tegelikult ilmselt mitte. Kõrvits ilmselt mitte, sellepärast kõrvits on külmaõrn ja kõrvits ei pea vastu ja kõrvitsad tuleb igal aastal vahetada. Aga see on mitmeaastane püsik ja selle taime nimi on rabarber. Eestofiil saavemalt pärit Eestofiil von Luce väidab, et tema oli see mees, kes tõi üldse rabarberi Eestisse, milles ma julgen kaheldada. On omistanud endale väga palju toredaid teeneid. Aga seda, see oli dekoratiiv taim. Ja lõuna hästi vanades surnuaedades on kuskil nurkades minu mõelest jätkuvalt rabarberid. Ei, mitte segi ajada katku juurega, palun. Nad on väga sarnased. Aga rabarberid minu mõelest. Võib täiesti olla. Nii, ja siis ma tahtsin jõuda nende surnuaedade teemade juurest. Ma liigutan nüüd jälle. Läheme natukene soome-ugrilaste juurde. Need pildid ma tegin Murdvas 2012. Ja siin on ühes sama surnuaia eri osadest on väga erinevad, kolm erinevad pilti. Kui te vaatate seda alumist fotot, siis tõenäoliselt teie jaoks see ei meenuta traditsioonilist hästi korras hoitud surnuaeda. Olete nõus, eks ole, mingisugune jube rägastik ja võsa. Aga siit me jõuame selle filosoofia juurde ja natukene lähemale tänasele ajale ka, et surnuaed kui territoorium, mida kultuursed inimesed naljalt ümber ei kirjuta, see tähendab seda maad ei kasutata mingisuguseks muuks otstarbeks, kui paras jagu mingi teine võim ei pea vajalikuks teha surnuaele õlleputkasid. Kuidas hoida ühe sõnaga see surnuaed territoorium? Nii-öelda kontrolli all, et ei laieneks, eks ole, sest paratamatult ta läheb, me hoolitseme oma kalmude eest ja paratamatult surnuaed pigem laienevad. Ja Volga soome-ugri rahvastel traditsiooniliselt on veel säilinud see komme, et surnuaed on nii-öelda kogukondlik lahkunute küla. Inimene maetakse maha ja siis pannakse tema haua peale selline suur rist, mis oma mõõtude poolest võiks järele aimata umbes niisugust risti, kuhu usutavasti siis löödi ka Jeesus Kristus. Ja see rist on seal haua peal täpselt nii kaua, kuni ta kõduneb ja see võtab aega nii umbes mõnikümmend aastat. Ja seda risti nagu tülemise pildi pealt näete, seda dekoreeritakse, seal on kunstlilli, sinna pannakse teine kord mingid ande, mingid toidukraami näiteks. Ja kui see rist on lõplikult lagunenud, siis nad usuvad, et see hing on jätnud selle paiga maha ja seda võib uuesti võtta kasutusele matuse paigana. Mis tähendab seda, et sisuliselt ta enam vähem on nagu selles looduslikus, ütleme, see ringkäik on enam vähem see, nagu meil seadusega on reguleeritud pealematmise kord, eks ole. Ja nüüd on nad hädas. Ja millega nad on hädas? Nad on hädas
vaat siin kumb käsi ta mul nüüd on , eks ole , see on siin mul vasak , jah . selle osaga surnuaiast , mis näeb välja täitsa euroopalik ja teie arvates täiesti korras , eks ole , nii nagu üks surnuaed peab välja nägema või vähemalt selline surnuaed , kuhu matavad õigeusklikud , eks ole , sobib , isegi laud on siin olemas ja kes hästi hoolega näeb , siis vist peaks olema seal kaadri serva peal paar külma võetud apelsini ka . Nad on hädas , miks ? Euroopa kommete kohaselt see territoorium on nüüd nii-öelda siis eramaa , see jääb aastakümneteks ja surnuaed tarvitab laienemist ja ta tarvitab laienemist haritava maa arvelt , küla arvelt ja tekib küsimus , kes seda peab hooldama , nende jaoks on see uus traditsioon . aga samas Lõuna-Euroopas kremeerimise vastukaaluks me oleme jõudnud nende anonüümsete matusemetsadeni . see tähendab seda , et omavalitsus ostab ära mingisuguse tüki metsa , kuhu saab puistata lahkunud uha . aga üks tingimus on see , et ei tohi seal mingit püsivat tähist olla , sa võid käia teda seal mälestamas , sa võid viia lilli , sa võid panna küünalt , aga mingit niisugust püsivat tähist panna ei tohi . ja see mõte on just nimelt seesama , et kuidagi viisi hoida nagu seda , noh , ma ei tahaks öelda territooriumi kontrolli all , no niisugused delikaatsed sõnad , et mida nagu sellises toredas vestluses nagu täna ei taha tarvitada , aga akadeemilise kõnepruugi puhul on ta aktsepteeritav . et põhimõtteliselt ühesõnaga me oleme Euroopas , arenenud Euroopas jõudnud ringiga siiasamasse tagasi , et meil on samad probleemid . ja Saksamaal on olemas selliste noh , kas matusebüroode või matuse korraldamisega tegelevate firmade lehed ja siis mul üks Saksamaal ümber asunud doktorant saatis mulle selle lehe , kus siis on kujutatud selline karikatuur , kuidas lapsed lähevad sinna matusemetsa ja hüüavad , et ema , isa , kus te olete , küünlad käes . et sisuliselt on needsamad probleemid , aga me oleme nagu sellise sama vedru peal , et ühesõnaga , et me otsime ikkagi neid lahendusi , kuidas ühesõnaga tulla sellega toime , et ühelt poolt sinna , kuhu me matame oma lähedased , sest kuidas arheoloogid ja ajaloolased defineerivad kodumaad ? väga lihtsalt , kodumaa on maa , mida me oleme harinud ja kuhu me oleme matnud oma esivanemad . nii lihtne ongi . et ühesõnaga , et kuidas nagu seda territooriumi hoida selles mõttes nii-öelda mõistlikkuse piires , eks ole , sellepärast et kalmistutega tegelemine võtab aega ja ressurssi ja no siit me oleme üks , ma tegin ühe pildi ka , see kujutab , šoksad on väga väike väljasurnud rahvus , mis jäävad nende hirsade ja moksade vahele , neid peaaegu ei ole , aga kui on tuttav muuseumi töötaja , siis on , lubatakse vahel ka maale pildistada , mida tegelikult ju teha ei tohiks , see välja suurendada . siin on siis selline traditsiooniline šoksa kalmistu , mis annab edasi seda mõtteviisi , näete , ta on suhteliselt kõrgem koht , kes oskab vaadata sinna taha , näeb seal taga on , eks ole , haritavad põllud . ja näete , eks ole , teatud pühadel käiakse söömas , on need väga-väga-väga suured ristid . ja ühesõnaga selline kalmistu pilt tekitab meis tegelikult omal kombel võõristust , see tekitab kõhedust . aga on ainult see rist ja see rist on täpselt nii kaua , nagu ta seal on , et see on selline enam-vähem Kristuse iga või pisut vähem , pisut rohkem , kuidas keegi seda teeb . ja siit me jõuame siis selle uue trendi juurde , see on siis tuhastus ja kirstumatus . siis ma annan hetke pärast sulle ka sõna , sellepärast et sa hakkad inimesi üllatama veel toredamate asjadega . jõuame siis tuhastus ja kirstumatuse puhul ja ma pean tunnistama , et kui me tuhastusmatuses siin kevad tagasi vist rääkisime , kui oli see saade Pealtnägijas , siis ma suutsin operaatori viia nii kaugele , ta ütles , et kui sa kohe järgi ei jäta , siis ma ei suuda enam kaamerat tasakaalus hoida . et sisuliselt on nüüd siis sedasi , eks ole , et kui me räägime siis tuhastus ja kirstumatuse , siis suuremad muutused on see , et me räägime nii-öelda sellisest nagu kaheetapilisest sellisest siirderiitusest teaduskeelt kasutades , et me kremeerime lahkunu ja siis on juba järgnevad kombetalitused , mis on seotud sellega , mis sellest tuhast saab . ja see ajavahemik näiteks ühesõnaga selle kahe talituse vahele võib jääda suhteliselt pikaks , nädalapäevadest kuni aastateni , et mitte öelda teinekord isegi vaatad aastakümneni , kui see tuhk saab lõpuks maetud . no ma ei hakka rääkima kõiki neid toredaid folkloorseid lugusid , mida nõukogude ajal levitati , kui kadunukese tuhk jõudis koju natuke hiljem kui see , või tähendab , jõudis ennem ja kiri jõudis pärast , mis seal purgis sees on . Neid lugusid , ma usun , te kõik teate
Mul on kahjuks natuke vananenud andmed, aga kui me vaatame, siis ühe sõnaga tuvastamine, mul ei ole praegu näite viimase 6 aasta andmeid, olen laiste lohakas, aga siis esimene, et nii-öelda kremeerimise sai alguse tegelikult suhteliselt hiljuti Eestis 1993 ja nõukogude ajal kremeerimine ei olnud ju aktsepteeritud nõukogude süsteemis ja ka satelliitriikides osaliselt ja see oli vaieldamatult seotud selle teemaga, mis on seotud koonduslaagrite ja kõige muuga, aga sellest me täna ei räägi. Ja kui te vaatate, siis eks ole, kuidas see liikunud on Tartusse, Tartu on siis punane, Tartusse jõudis, hakati suvekeel lahkunud kremeerima, see on siis 97, kes on head peast arvutajad, eks ole, mis ta siis on. 19, no ütleme tinglikult, jah, vaatad 20 aastat tagasi ja nüüd näete, kuidas need trendid on tõusnud. Eks ole, need tulbad räägivad ise enda eest. Et need võtavad siis ühe sõnaga siis Tallinna Tartu oma mul jõhvi andmeid praegu kahjuks ei ole. Oleks saanud huvitav vaadata, mis siit juurde tuleb. Nii. Ja miks ühe sõnaga siis ma siin meie need intervjuud, eks ole, ütlevad siis seda, et kalmu eest hoolitsemine on kohustus. Et maailm on avardunud. Inimesed, lähedased, perekonna liikmed erinevad maailma, elavad maailma väga erinevates osades ja ühe sõnaga ei tunta vajadust kalmu eest hoolitseda ja sageli ka inimesed ütlevad, et nad ei taha jätta oma lastele ja lastelastele seda kohustust, et keegi peab käima seal, eks ole, rehitsemas ja lilli istutamas ja toimetamas, et niimoodi on. Ja siit tuleb ka väga palju selliseid erinevaid teemasid. Nagu ma ütlesin, et me oleme väga lustlikud inimesed, siin vaadake seda ka. Vaadake seda tšekki hästi hoolega. Me räägime siin pieteeditundest ja kommetest ja muust sellest, eks ole. Nii, lähme siis edasi. Ja noh, sõnaga see ongi see, et temast on saanud selles mõttes nagu saanud toode ja meil on Eestis on ühe sõnaga, noh, seda lasta siis jääb see taustaks, me hakkas seda ümber jutustama, et erinevalt muu, ma ei taha kasutada jälle seda sõna muust maailmast, aga ühe sõnaga erinevates riikides siiski tuha käitlemine on natuke rohkem seadustatud ja reguleeritud kui Eestis. Eestis on ta niimoodi, eks ole, et kui sa tuha matad kalmistule, siis sa pead selle nii-öelda siis sääduse järgi kenasti arvele võtma. Aga kui sa saad selle tuha kätte, siis tegelikult on inimese ise enda asi, mida ta sellega teeb. No aegalt jõuavad sellised kurioosumid ajalehte, näiteks üks vanaproua oma elukaaslase tuha urni riietas kenasti ära ja kesti maga poes. See oli selline kuum uudis, mida meie meedia kajastas mõni aeg tagasi. Paljudel puhkudel ühe sõnaga siis need, kes tegelevad leinaga, küsivad, et kas see on nagu hea tava hoida lahkunud lähedase tuhka näiteks kodus kamina simsil. Kas seda peaks tegema kui kaua? Mõned intervjuud, mis minuni on jõudnud tänu selle tuhastusmatuse uurimisele, on olnud siis säärdused, et näiteks oodatakse siis niimoodi, et perekonna liikmed kõik järgi ja siis ühe sõnaga see tuhk segatakse segamini ja mõetakse koos maha või kuhu ta puistatakse. Aga meil ongi niimoodi, et ühe sõnaga, et kui sa teda surnade mata, siis sisuliselt inimene võib teha sellega, mis ta tahab. Ja nüüd tuleb see koht, kus operaatoritel hakkasid käed värisema. Et missugused need meie sellised kombed siis on? No seda, et merematus on ühe sõnaga lubatud ametlikult, on siis need Tallinki laevad, mis sõidavad Rootsi vahelt. Et hästi palju ühe sõnaga siis Eestist Rootsi läinud inimesed seda võimalust kasutavad, et saab kokku leppida ja on teatud kohad, kus see puhka saab märre heita ja selle kohta saab vastava paper ja see kõik on rituaalidega korraldatud. Et selline teenus on täiesti olemas. Aga noh, lisaks sellele loomulikult puistatakse tuhka igale poole erinevatesse kohtadesse loodusesse, jagatakse sugulaste vahel ära. Sellepärast, et sugulased on erinevad, neil on erinevad soovid. Keegi tahab, et lahkunud tuhk puhkaks koduaia või vähemalt osa sellest puhkaks koduaia roosipõõsas. Keegi tahab hoopis midagi muud. Et teha näiteks tuhast mälestuseseme. Sa pärast näitad neid pilte ka, eks ole. Ja niimoodi on väga sellised, väga, ütleme niimoodi, et need variatsioonid, mis on tulnud välja nendes intervjuudest, mida mul on kogunenud nii umbes, ma ei tea, sadakond ja pisut peale, need vajavad natukene tugevamat närvi, mida kõike meil lahkunud tuhaga ei tehta või tegemata jäetakse.
kõlab ikka nagu laiba tükeldamine. No jah, ma võtan sul veel punkte maha, sest ma ütlesin, et kuidas siis niimoodi on, et sugulased lähevad järgi ja üks palub mulle kaalda 200 grammi ja 400 grammi ja 600 grammi, sest enam vähem 2 kilo seda, mille antakse sealt, eks ole. Ma ütlen, et te peab väga hea närvikava olema, et seda juttu kuulata. Et jah. No aga tegelikult, kui me läheme nüüd võtame seda asja natukene teistmoodi, siis kui me vaatame kõiki neid pühakuid, mille reliikviad hoitakse, siis nende järel võiks ka arvata, et neil oli käsi ja jalg ja kõike muud oli kordades rohkem kui päris tavalise surelikul. Aga kuna päris tavalisest surelikust pühakut ei saa, siis ei ole seal mitte midagi ebaloomulik. Nii et niimoodi sellega on, et põhimõtteliselt on vette matmised, loodusse puistab, kui üks laps ütles, kirjutas kunagi, oli 15 või 16, kirjutas, et tema läks ujuma ja siis tulid mingid vanad tädid ja hakkasid parasjagu tuhka loopima sinna vette, et kas nad võiks seda teha mingil muul ajal, mitte siis, kui meie ujumas käib. Oli varateismeliste pisukene nördimus eestlaste matuse kommete küsimuses. No nii. Aga siis ma annaksin kodaks vahelduseks Jaanika sulle sõna, et ma olen nüüd rääkinud natukene selliseid rohkem ja vähem koledaid lugusid sellest, kuidas täiskasvanud inimesed toimetavad, aga anname siis sulle selle veel toredama osa, et läheb aina lõbusamaks. Saad? Ja või. Ole hea. Käima lihtsalt alla. Okei, hästi. Ma siis sõnaga manageerin siin. Ole lihtsalt tähendus. Nii, küsimus. Tekis selline küsimus, et praegu me arutame nende surnud üle, millega kui need on juba surnud, on raske aru saada, mida nad siis täpselt tahavad, et kuidas neid võiks siis kas matta või võib-olla mõnel on see viimne soov teada. Aga kui rääkida sellest surmakultuurist, et kui palju see puudutab tegelikult elavad inimesed, palju see puudutab seda, et kuidas oma surmaks valmistuda ja milline on vastutus inimesele oma surmaks valmistumisel, ehk milliseid juhtnööre ta peaks jätma ja kas ta peaks kuidagi tegema teatavaks selle, kuidas ta tahab surra. Ja kas inimesel, näiteks ma kuulsin siin bussis paar päeva tagasi, üks vananimest arutas, et mina testamenti küll ei kirjuta. Et kas kõik sellised aspektid peaksid olema kuidagi inimesel juba enne ikkagi mingil kujul siis läbimõeldud? Sest muidu see jääb tõesti nagu teiste hooleks, teiste teha ja noh, kõik juhtud kõik mis. Küsimus on ära ütlemata hea. Ja mina ütlen, minu lapsed teavad, mis oleks minu nägemus sellest, mis peaks saama. Aga tegelikult on niimoodi, et ütleme, kui me läheme tagasi traditsioonilisse külaühiskonda, kui me võtame lahti ka näiteks Martin Lutheri arutused surmast, nüüd ta minu mõelest ilmus ka, eks ole, selles sarjas, mis avaldab filosoofilisi tekste, siis seal ta ütleb, et tegelikult ka kristikultuur õpetab surmaks valmistuma ja ütleme, meie traditsioonilises tarupeakultuuris on olnud üpris tavaline, aga mul on kodus mõned kirjad, kus on teada, kus on riided, mida soovitakse selga panna, nimekiri, keda kutsuda, mida teha, kuhu matta, ühe sõnaga instruktsioonid ja juhised. Ja on ka need vanad sellised, kus tulevad need kodus käimise ja see hirmud, et surnu tuleb koju käima, eks ole, need on meie südametunnis nii-öelda varjatud vaevad, kui me oleme jätnud midagi sellist tegema, ta, mida lahkuna on palunud teha. Aga tegelikult tänapäeval seda ju väga ei õpetata ja ma leidsin, ma lähen kodaks sukeldun oma kotti. Ma otsisin selle paperi välja, uuemad faktid hommikul vara, et põhimõtteliselt, kui me räägime pidevalt seda, et eestlaste rahva arv on nii väike nagu ta on, eks ole, 1 miljon pisut peale, siis see arv, kui palju meie väikese rahva arvu juures maetakse inimesi tundmatult, on ebaproportsionaalselt suur. Mida see nüüd teadus inimesele ütleb? See ütleb seda, et meie omavahelised sotsiaalsed sidemed on uskumatult nõrgad. Et siin on praegu niimoodi, et täna muuseas ka hingede päeval käiakse mälestamas tuhakalmetel neid, kes on tuhastatud niimoodi, et ei ole ühe sõnaga leitud nende lähedasi. Ja ma vist isegi kusagil olen kirjutanud mingis oma akadeemilises tekstis, et üldiselt kultuurses või ühe inimkultuuride ajaloos on olnud kõige olulisem asi, on olnud ju lahkuja viime tahe. Kui palju, Mari Saadil on ühe sõnaga siis sellised filosoofiline arutlusse suri ja üksilusest, mida ma olen ka tsiteerinud üsna palju. Ja kui palju me tegelikult teame,
mul on kaheksa , ma elan 8. korteriga majas ja juhtumisi olen seotud , ma ei tea , aegade algusest peale ühistuga . samas trepikojas , kus ma elan , oli üks kena proua ja meil oli selline kokkulepe temaga , et hommikul , kui ma lähen , ma koputan ja tema hõikab mulle . ja õhtul , kui ma tulen , ma koputan ja tema hõikab mulle ja nii me siis koputasime . kui ta ühel päeval ei vastanud , ta ei vastanud ka teisel päeval ja teate , kui kaua mulle läks kogu ühistul aega , et leida keegi , kes tohib selle ukse lahti võtta . me ei saa kunagi teada , ühesõnaga proportsionaalselt , ma katsun vaadata siin praegu , et ühesõnaga jah , et kui ei leidu siis kedagi , kes siis tuleb tuhale järele või kes tegeleb sellega , siis see tuhk läheb nii-öelda linnakulul , läheb ühiskalmesse . ma vaatan korraks , kas ma , ahaa , näiteks siin on 2009 Tallinn , siis Tallinna ühis sellest , Tallinna-Pärnamaa ühiskalmesse aastal 2009 123 omasteta isiku tuhk . see on kolmekohaline arv , millest ma räägin . meid on nii vähe ja samas me räägime , et ühesõnaga keegi tuttav on meist mingisuguse 1, 2, 3, 4, 5 lingi kaugusel , eks ole . Eesti on lihtsalt nii väike , et varem või hiljem me leiame mingisugused ühised tuttavad . kui küsimus oli selles , et kas praegune surmakultuur valmistab meid ette või kas ta peaks valmistama , siis võib öelda , et üldiselt vastus mõlema küsimusele on , tähendab esimese küsimuse vastus on ei , meid ei valmista tavaliselt ette , sest surm on midagi sellist , millest inimesed mõelda ei taha . sellest mõtlevad need inimesed , kes on sellega kokku puutunud , kellel on keegi lähedane surnud või kes on , kellel endal on mingi surma lähedane kogemus olnud . kuigi noh , samas on ka jabur mõelda sellest , et me iga päev kogu aeg surmale mõtleksime , eks ole . aga üldiselt inimesed ei räägi oma surmast , ei mõtle oma surmast ja neid reegleid või neid soove hakkavad väljendama tavaliselt vanemad inimesed . ja nii , olgu , sa võid öelda . ega ma väga ei tahtnud , ma tahtsin mõelda selle peale , mis tõenäoliselt homme läheb , see teema jätkub Postimehe otsestuudios mingil päevasel ajal , kus tunti huvi ka selle vastu , mõtlesin ka , et vaata , siin on veel toimunud üks muutus , on see , et tuletage meelde , minuealised ja natuke küpsemas eas inimesed , alles see oli , kui lahkunu juures oli keegi meditsiinitöötaja . praegu üldjuhul on kolinud surm hooldushaiglatesse ja üldjuhul on hoiak selline , et meedikud peavad suutma teha rohkem , enamgi veel . et ühesõnaga noh , kui möödunud aastal oli see palliatiivravi ja hooldushaiglate teema ja surmateema selles kontekstis , kui meil oli see ka , läksime nii-öelda otse eetrisse ja arutasime seda teemat , et kes on need inimesed , kuidas nad peavad toime tulema ja muud säärast , siis tegelikult on ju ka sedasi , et meil on meditsiinisüsteemile läheb see vastutus . jah , surm on meditsiin läbikukkumine , mitte loomulik eluosa . ja meditsiiniline läbikukkumine väga paljudel juhtudel , ühesõnaga , et arstid ei tule sellega toime , sa sõnastasid praegu selle väga hästi tegelikult . et me eeldame seda , et ühesõnaga , see on tegelikult puudutab seda teist poolt ka , et me peame elule aitama ka kõik need , kes vähegi tahavad siia tulla , kui me ei suuda neid aidata , see on ka meditsiiniline läbikukkumine . et ühesõnaga , meie meditsiinitehnika tegelikult väga paljuski suunab neid protsesse , mis on seotud sünni ja surmaga . ja sealt omakorda tulenevad siis see , et noh , ebameeldivate või meie jaoks valusaid asju on alati mugavam delegeerida kellelegi teisele . aga järsku oleks saanud midagi teha . just , ja kui sa oled selle juba ära delegeerinud , siis lähedane seos endaga puudub või tähendab seda psühholoogilist läbielamist on hoopis teistsugust . ta on mehhanistlik . just nimelt , see on hoopis , seal on minu arvates , ma võin oma kogemustele tuginedes öelda , et on väga oluline erinevus , kas mina ise kodus olen see , kes surub silmad kinni või tehakse seda ja ma saan nii-öelda , ma lähen kohale ja see kõik on minu eest juba tehtud . seal on väga suur vahe emotsionaalses mõttes . Aga kuna me ei tahaks väga kurvaks minna , siis läheme jälle tagasi surmakultuuriga seonduvalt natukene selliste , no kuidas ma ütlen ,
huvitavamate ja noorte kultuuri puutuvate tendentside juurde, et eks siin on, jah, ma tahan lähemalt rääkida tätoveeringutest, mälestud tätoveeringutest ja selleks, mida saab teha tuhaga, mida kõige toredat saab teha tuhaga nii Eesti kui välismaa näitel. Ja eks see on jälle taaskord sümptom sellest, kuidas surm on või matusetööstus on muutunud nii ebaisikuliseks, et inimesed tahavad siis enda lähedasi endale kuidagi lähemale tuua või seda teistmoodi tajuda. Ja noorte kultuur saab suurimaid eeskujusid pigem internetist või popkultuurist kui traditsioonilisest kultuurist. Sest et ühesõnaga ma korraks hästi ühe lause ütlen, et sellepärast, et see põlvkondade vahe on läinud nii suureks, et vanemad inimesed, kes on elanud ka ühiskondlikult ja poliitiliselt teisel ajal, ei ole sageli enam autoriteedid, sulle öeldakse, et sa oled nõukogude ajal inimene, et sa ei tea asju. Eks ole, see on see sama kultuuri katkestus, millest me rääkisime. Mina olen viimastel aastatel uurinud mälestuste tätoveeringute buum on nüüd vale öelda, aga laienenud levikut. Ja nüüd tahaks näidata mõte pilti, mälestuste tätoveeringud, siis see tätoveering, mida tehakse lahkunu mälestuseks. Ja siin ei saa nüüd öelda konkreetselt, et see või see on. Või tähendab, ma olen küsinud meie tätoveerimissalongidest, et kui palju meil tehakse või kui tihti on selle kokku puutuvad. Ja fakt on see, et väga tihti tätoveerija ei tea, et see mälestuste tätoveering, mida ta teeb, sellepärast, kui seal ei ole just otseselt nime või daatumit või otseselt surmaga seotud sümboleid, kui on täiesti näiteks mingi tsitaat või täiesti mingi umbisikuline pilt, mis on väga isiklik, siis Eesti inimene tavast ei lähe tätoveerijale rääkima seda, et nüüd see on minu vanaisa jaoks või nii edasi. Mujal maailmas, Ameerikas nüüd siin kohal just, on levimas tendents, et tätoveerimistintsegud segatakse lahkunu tuhaga. Ja siis tätoveeritakse siis omale naha alla see lahkunu tuhk. Et kannavad vanaisa alati kaasa. Just täpselt. Jah, see on enam vähem, me oleme tagasi Austraalia põlisrahvaste juures. Eks ole, sa tead seda kommet kuivadel aladel ja üldse, et kuidas, või noh, ühesõnaga kuivas kliimas, kus perekonnale liikvete hulka kuulusid nahkkotikestes lahkunud esivanemate kandid. Neid kanti kenasti kaasas. Et see tätoveerimine ja surm, see ei ole üldse uus teema tegelikult, sest Hawaiil oli kombeks tätoveerida keele peale täpikesed ribukesi, kui keegi lahkus. Et nii kui inimene rääkis, siis ta sõna otses mõttes kõneles samal ajal surnutega. Ja ka indiaanikultuuris on tätoveerimisele surmal väga suur seos. Aga jah, selle lahkunu tuha tätoveerimisega seoses olen küsinud, et ka ühes sellega Eestis lugu on, kas meil tehakse. Aga meil Terviseameti lubas see teha, see on ebahügieeniline. Mida saab veel tuhaga teha? Kuna matuse tööstus on tööstus, sõna otses mõttes põhineb suure raha teenimisel, on vaja leida erinevaid võimalusi, mida teha selle tuhaga. Ja näiteks üks variant on pressida sellest tuhast teemat. Ja teha ehteid sellest. Siin on näha üks tuhast pressitud teemant. Saab teha veel näiteks vinüülplaate. Et sinna siis salvestada lahkunu hääl, kuulata seda lahkunu tuhast tehtud vinüülplaati lahkunu häälega. On võimalik siis erinevalt vanna medaljoni sisse, siit tuleb arsti ka medaljoni pilte. Kohe. Noh, ei, see on... No, jah, see on natuke teisest, ma otsin selle sul üles. Ja. Nii, mitte see. Vaat siin on üks. Ah jah, ja siin on, kohe tuleb see militaar. Just. Nii. See on lemmiklooma tuha medaljon. Ja saab ka inimestel teha väga erineva disainiga enda soovi järgi, millise täpselt tahad saada. Saab üks järgnetest piltidest on veel üks ehe, mis on nii-öelda selline klaasimoodi asi, mida jah, selline põlisitud tuhast. Et Eestis seda minu teada praegu veel ei pakuta, aga saab tellida interneti kaudu omale sellised erinevaid lahendusi. See vitraaži on kõige ahtnud.
jah , ka see on , ka see on võimalik jah , sest sellise jaoks vist inimesed väga palju tuppe ei vaja . tuleb postiga saata kuhugi siis jah . kus seda saaks tellida . jah , niimoodi saaks tellida . eks ole , kus saab seda tellida , kuulajast rakendusantropoloogiat . väga palju interneti lehekülgi on , kui hakkad otsima Ask Jewelry . ma panen selle , see on ikkagi , see on sinu kollektsioonist minu lemmik . vaatasin , ei olnud väga kallis , äkki $100 ringis oli . aga see on selle teemantidega või vehtedega ? ma jään vastuse võlgu praegu , sest ma vaatasin vilksti üle , otsisin pilte , aga ma ei süvenenud sellesse , kui palju . aga osa oli , mingid medalid oli $59 ja midagi üle 100 , et eks need on erinevad . teemade tegemine kindlasti kallim ja see vitraaž on ikka odavam . aga jah , mäesuste veeringutega seoses , need ei ole need , mis tuhast tehtud on , need on tindiga tehtud . see mees oli sõdur , tähendab on sõdur , tema lahkunud kaaslased on siis selja peal . ja jah , mõnedest veeringutest saab kohe aru , et see mälestuste veering , kui on nimed , daatumid , ristid , palvetavad käed , väga otseselt matustega seotud sümbolid . aga jah , Eesti kultuuris on enamasti see , et pildid on täiesti isiklikud või tähendab , ei jäta väljaspoole muljet , et see võiks olla . siin kusagil oli mul , no lemmikloomadel tehakse ka , see on ka hea pilt , see ei ole Eestist . aga kusagil oli mul pilt , vot seesamane , et kas te ütleksite , et see on mälestuste vering ? see ilmselgelt ei vihja kuidagi surmale , eks ju . aga see on selle mehe mälestus oma lahkunud isale , neile meeldis koos kala püüdmas käia . et olen viimastel aastatel väga palju sellega kokku puutunud , et inimesed tulevad ja räägivad , et neil on selline mõte teha seda või teist tätoveeringut . olen küsinud , kust siis selline idee või millest see tuleb ja huvitaval kombel keegi ei oska seda öelda , mingit kindlat kohta , kus see idee on saadud . et kas see on siis mingisugune järjekordne kultuurilise mälu või mingisugune sisemise vajaduse ilming . ma mõtlesin selle peale sügavalt ja leidsin , et tätoveeringu tegemine ilmselt on teatud mõttes ka teraapia . et inimene , kes on jäänud oma leinaga üksinda , nagu me enne rääkisime , et leina ühiskonnas tavaliselt ei avalikult läbi elata ja inimene peab leidma endale uued väljundid , kuidas seda iseendaga sellega toime tulla . siis tätoveeringu tegemine on üks selline koht , kus hing ja ihu kohtuvad nii-öelda . et see tätoveeringu tegemise protsess on põhimõtteliselt sümbol leina protsessile . on haav , on valu , on veri , pärast hakkab paranema ja jäävad , tähendab armi paranevad , aga jääb siis selline nähtav mälestus . ka siis leina protsessis , kui sa sellest lõpuks üle saad , siis sul on ikkagi mälestus lahkunust , aga see valu on leevenenud , et see on selline ilus sümbol . kas saab tuua ka mingeid erinevusi rahvuste vahel või see on täiesti üks ? saab tuua . või konfessioonide vahel näiteks . just , et siin on suur religiooniline erinevus , et usul selliseid väga kristlikke sümboleid meie kultuuris ei ole näha , aga USA-s näiteks on väga palju selliseid palvetajaid käsi , noh sellist palvehelmed hoidvaid käsi , ingleid ja muud sellist , mida meil eriti ei ole . kas võiks olla see , et kui see noorem generatsioon , neil on see katkestus , kus enam tegelikult inimesed on suht ateistlikud ja mitte kristlikust traditsioonist järgivad , et see on niisugune , mis on astunud siis nende rituaali tasemele ? ilmselt küll ja ilmselt on asi ka selles suuresti , et tänapäeva kultuur on väga suuresti pildiline . kui me vaatame seda , kuidas noor inimene ennast väljendab , ehk siis ju 140 tähemärki , Twitter , Facebookis pildid , videod pigem kui suured tekstid , et noor inimene ei ole harjunud nii-öelda pikasõnalise tekstiga või sõnalise väljendusega , et pigem ongi selline visuaalne väljendus lihtsam ja loomulikum . et kui vaatame ka seda , kuidas noor mälestab oma , näiteks oma kaaslasi , kes on lahkunud . nüüd just olid ju , noored said hukka väga traagiliselt . siis
just selline mälestusvideote tegemine ja Facebooki seinale piltide panemine on see, mis mille puhul noored inimesed suuresti oma leina väljendavad. Mitte nii palju võib-olla siis sõnaliselt. Ega sõnaliselt väga ei osata öelda või teha, see puudutab võib-olla ka juba nooremad keskealisi inimesi, sest et töökollektiivis on sageli niimoodi, et võib-olla ka minu uurimisteema tõttu, et küsitakse, et kellegi on lahkunud, et mida teha, kuidas käituda, mida ma peaksin talle ütlema või mida ütlemata jätma, kas ja kuidas me peaksime näiteks töökollektiivis missuguse perioodi kuidagi viisi olema või käituma, sest ega meie kultuuriruumis me ei kanna ju ka spetsiaalseid leinarõivaid või tegelikult meie nii-öelda ei väljenda seda, et ütleme, et kui vanad rahvarõivad näiteks, kui me vaatame ka triibuseelikud, siis olid ka triibuseelikutel omad mustrid, mis naisel andsid edasi, et perekonnas on lein, et on hatnud kas lapse või kellegi lähedase. Aga see ei paista nagu, nii-öelda sümbol keeles vaikimisi me tegelikult ei saa seda teada, kui me just inimesega ei suhtle. Ja samas eestlane on individualistlik ja ta on natukene kinnine. Ja siin tekibki see, et kui sa ei oska olla, siis ei oskagi olla, eks ole. Ma esiteksin selline vastuväite sellele, et me ei leina nagu sõnaliselt. Mulle tundub, et on olemas mingi hulk või aegelt juhtub mingid sündmused, mis nagu lähevad surma, aga lähevad korda paljudele. See sama, mis sa mainisid, kus noored said hukka õnnetult ja hulga kaupa. Ja tihti need muutud uudisteks meedias ja neid kommenteeritakse. Kui lubatakse kommenteerida, siis kommentaarine tulv on nagu meeletu, sadades või tuhandetes. Ja mulle tundub, et tegelikult see on nagu viis leinaga toimed olla, et kuna selle paljudele korda, inimesed tahavad ennast väljendada, isegi need, mis on nagu negatiivsed, et siis kuidagi ka lahkunute suhtes kuidagi või leinajate suhtes sellisel nagu haavavad või solvavad, ülevalavad, on tegelikult selline toimeduleku mehanism nendele inimestele, kes nad uudiseid nagu vaatavad eemalt kaugelt kõrvalohte. Ja olen sellega ühtepidi nõus. Ega mõnd ei katkestanud? Ei, jah, ei katkestanud. Aga tegelikult katkestasin. Aga läkski mõte ära. Et sealt tuli nagu see mõte mul vastupidi, et vaat see ongi see sama asi, mida mina nagu püüan teistpidi sõnastada. Et see on anonüümne, see ei ole kellegi, need on nende kohta, me kasutame sellist terminit ka natukene, et meil ongi see surm kui meediasündmus või me kasutame ka suured surmad või ühe sõnaga, see on see avalik. Aga tegelikult sa neid inimesi ei tunne. See ei ole sinu privaatsfääri ja perekonna teema. Ta ei ole, aga see läheb nagu korda kuidagi inimestel ja ta peab kuidagi sellega toimida. No ja see sama, et ta tahab kuidagi oma leina väljendada, tätoviirida endale mingis. See tunneb, kas või sama mehanismi kaudu, et on valus, paraneb, on terve, aga on selle koos elama. Need inimesed, kes ka loevad neid uudiseks, kurat, jälle sõitsid autoga vastu, mida on. Ja kuidagi ei saa sellega muud moodi hakkama, kui pean minema netti ja kirjutama inimestega, arutlema sellele. Ja sellega ma kuidagi saan oma sõnumid väljendada ja tulen oma leinaga toima. Aga samas, see on minu arvate, siin on kaks asja. Üks on selline surm, mis on nii-öelda elukaare püsivas järjes. Ja vaat teine on, et ma panen korraks oma pildi rea, kui sa lubad. Ma saad otsimist ka nii. Ma panen oma pildi rea, kui ma ta siit üles leian. Teine asi on hukkumispaikade tähistamine. See on täiesti omaette teema. Ja see on ühe sõnaga, ma vaatan, kas ma saan siit algusest. Et me saame rääkida nii-öelda kahes mõttes suurtes surmadest. Need on siis avaliku elu tegelased. Ja teiseks on siis hukkumispaikade tähistused. See on ka olnud selline meedia teema üldse laiemalt. Ja siin on tagame väga mitu asja. Ühe sõnaga, esimene, eks ole, on see vinnalile pandud. See on see, kui te sõidate Tallinnast Rakvere peale. Esimene liiklusõnnetuses hukkunud Hans Vinnal oli General Motorsi ainu esindaja Eestis. Ja tal oli siin ajas kangesti suurt äri, aga temaga aastal 1928 juhtus selline lugu, et ta laadis oma uhke uue auto
naisi pilgeni täis ja suurel kiirusel ajas kogemata segamini kaks väga olulist pedaali, te teate, mis need on, eks ole, üks on kaas ja teine on pidur. Ja kusjuures muuseas selle mälestussambaga postkaarti Eesti Vabariigi ajal müüdi ja see on kollektsionääride suur ihaldus objekt. Aga mina teen natuke vahet. Üks on traagiliselt liiklusõnnetustes või üldse õnnetustes hukkunud. Ja selle vastukaja ühiskonnas. Ja teine asi on lein kui pereringi sugupõsa teema. Minu käest on küsitud ja meedia on küsinud ja ma mäletan ükskord tormas minu kabinetti sisse väga ärritunud kolleeg ja küsis, et mida mina arvan, et kõmu fotograafid on juures, kui maetakse avaliku elu tegelast ja otse kohe nii-öelda online meediasse 15 minuti jooksul tulevad üles fotod leinajatest ja kõigest, see on meediasündmus. Kuigi jah, tõepoolest, et seda kommenteerimist ja kõike saab käsitleda teatud juhul ka võib olla jah, sellise, kas see just leina käitumine on, aga see on ühe sõnaga ütleme, see on reaktsioon toimunule. Ma sõnastaksin seda niimoodi, see on reaktsioon pigem toimunule, sest tegelikult neid inimesi me ju isiklikult ei tunne ja ma siiski julgen jääda sellele seisukohale, et on väike vahe sees, kui ma mõtlen sellele, et noored mehed, need kolm õnne tegid, mis nad tegid, kus siin jääb puudu väga paljudest asjadest meie ühiskonnas, miks üldse sellised asjad juhtuvad, see on omaette teema. Ja on hoopis teine lugu, kui lahkub kas meie mõni avaliku elu tegelane või mulle oluline inimene või minu perekonnal oluline, siis ma usun, et need leinab või see suhtumine ja see, mis ma läbi elan, on igal konkreetsel juhul erinevad, et me ei saa neid päris ühes potis keeta. Ma jääksin selle arvamuse juurde, kui te lubate. Lubame. Siis on hästi. Ja siin on juba see teema, et tänapäeva kultuuris noort inimest, noore inimese surm tekitab tunduvalt rohkem reaktsioone kui vanem inimese surm, mis on tugevalt vastandlik situatsioonis Eesti rahva kultuuri surmatehitusega, kus vähemalt näiliselt vanemad inimest leidati rohkem. Aga just, et praegu just on see sama, see tõme näiteks, et noorte inimeste katkenud elu, et see just see elamata elu on see, mida välja tuuakse ja pigem leinatakse. Mis tekitab ühiskonnas ja suuremat vastukaja, aga samas kui me läheme 100-150 aastat tagasi, kus meie demograafiline situatsioon oli ju tegelikult selline, et sündimus oli väga suur ja suremus oli ka suur. Et siis, kui palju ma tohin teha surmaainelisi nalju, palju te kannatate? Kannatate. Mul oli sõjame, aga Võrumal oli pere, kus oli palju lapsi. Ja noh, kuskil sõja ajal, kui meil oli seal väga kehvad rinne käis, sakslased tulid enelised, läksid ja vastupidi ja sündis lapse, siis pere üks nendest küsis, et ime, kas me jätame mida üle talve? Et see on hoopis nagu, see on hoopis teine, noh, minu jaoks on see natukene nagu teine tasand, eks ole, et tänapäeval need asjad on nii, nagu nad on. Ma arvan, et siin on ka kaks erinevat asja. Üks on see sama leinamine ja kaotus. Teine on tegelikult see sama hirm, et me reageerime mingile õnnetusjuhtumile noorte surmani edasi tänu hirmule. Me ei taha, et see juhtuks meiega. Mm-hmm. Et seal ei ole ka võib-olla niivõrd see kaotusvalmu või leinaga tegemist, et süüstime selle hirmuga, et seda juhtuks enam. Ja me ei taha tõenäoliselt ka seda, et seda juhtuks meie lähedaste või meie lastega. Ja selles kohas on just ka sama efekt nagu need teismelised, kes pildistavad bussi alla. Just. Ütleme pikk list, et kuidas asjas suhtuda või vaata murkasid. Mm-hmm. Aga mul on ka üks küsimus. Minu küsimus on, et ma vaatan seda parempoolset teksti seal, et tramvai alla jäämise tagajärjel see surma. Et kui palju või kas seda üldse Eesti kultuuriruumis või siin Eesti-Läti kultuuriruumis, kui haruldane selline asi on? Et neid tähiseid hakkad. Neid hakati oluliselt rohkem vanema nüüd taas iseseisunud Eestis ja väga paljuski tõenäoliselt on ühel või teisel viisil. Nii palju kui mina uurinud olen, on see, et on pandud, mis puudutab meil liiklusõnnetusi, siis on
siis on nendele on pandud, kes on nii-öelda olnud nii-öelda kannatajaks pooleks. Sõnaga, kes on saanud sellepärast surma, et teine liikleja on käitunud nii nagu ta on käitunud. Ei ole arvestanud, kes kiirusse või millegagi. Ühe sõnaga samas nad tunnevad, et no see on jälle see sama see leinateraapia teema, et ühe sõnaga Põhjamaades ja mitmel pool mujal näiteks ka nendes hukkumispaikades viiakse läbi rituaalid, kutsutakse psühholoog vaimulik vastavalt ühe sõnaga inimese noh, religioossele taustale, aga meil seda ei ole. Seda tava, meil jääb inimene üksi. Kas ta leiab üles psühholoogi, kas ta leiab kellegi, kes näiteks mingisuguse ajal tuleb sinna kohta ja viib jälle läbi selle rituaali seal. Ei ole tegelikult seda tava. Ja siis on see, et see inimene paneb, et see on jälle samas üks selline leina tegevus, et ta paneb selle kivi sinna. Aga veel üks küsimus, see samaga seotud, et kui levinud on meil need kivide peal olevad tekstid, et noh, selge, pannakse nimi ja surma kuupäevad on midagi taolist, aga just see, et noh, et inimene, mis tagajärjel ta surma sai või et oli üldse lõbus selv või mida iganes, Britistanis vist on see just on levinud, nagu ma olen aru. No meil on tegelikult need tekstid on suhteliselt tõsised ja tähendab põhimõtteliselt, see on küll pärit sellelt Kalamaja kalmistelt see kivi, see tramvai alla jäämise tagajärjel, et siin on see surma põhjus, et see ei ole selles kohas, kus ta hukkus isenesest, aga üldjuhul on, noh, näiteks on ikka tekste küll nendel, mis on nagu Eesti teeväärde on pandud ja ka samas on sellised ka nii-öelda sellised ajutisi tähiseid, mis on mõned ajad ja mis siis lihtsalt inimestel erinevatel põhjustel ei ole jaksu võimalus soovi tahtmist mida iganes ühe sõnaga käia seal kohas või olla või toimetada. Te olete rääkinud sellises, nagu retrospektiivses mõttes, et mis on nagu juhtunud, mis seisus me täna oleme. Ma ise enda jaoks tegin sellise tähelepaneku, küll ma ei ole nii nagu küpse seas, nagu ta siin kasutas, nagu mõni teine võibolla siin ruumis hüübi, aga kui mäletan mina, et üks oluline asi, mis on muutunud, oli see, et vanasti ka nõukogude ajal, kus minu lapsel on öeldus, tegelikult oli palju ära saab, mis kodudest, tänapäeval seda praktiliselt ei ole. See ei ole võimalik linnalises ruumis, kui kanteriruumis. See, mida ma tahtsin küsida tegelikult, et kui me nüüd, see ei ole mingi staatiline maailm, see muutub kogu aeg, et kuidas see suund nagu edasi läheb? Millest me siin 20 aasta pärast räägime? Ma ei ole selgelt nägija, aga selge on see, et linnalises ruumis ühe sõnaga see kodust ära saatmine ei ole võimalik, sellepärast, et näiteks Rusjokas ei ole võimalik ka haiget inimest kanderaamiga välja viia. Kanderaami mahu pöörama trepikojas, nendes nõukogude äksetes majades, kui on tarvis viia lamavad haiged vana kanderaamiga, sul ei ole võimalik teda seal korralikult välja saada. Aga see on see, et aga ma omast arust isegi natuke sellest rääkisin. Kui ma rääkisin nendest, kui palju meil sureb inimesi üksinda, et see on sotsiaaltöötajate teema, see on üksinduse teema. Kirstumatuste osakaal järjest rohkem väheneb sellepärast, et hauaplatsid ja kõik kalmistega seonduv on pigem koormav. Eks see on suuresti ka popkultuuri teema. Selles mõttes, et kui meil on ühiskond, mis väärtustab noorust, ilu, rikkust ja surm seostub vanaduse haiguse inetusega, siis inimesed vähemalt noorte kultuuris taas nii juurde praegu selle, et mis näiteks sellist vampiiripuumi viimastel aastal pärast videviku raamatu ilmumist, et mis pärast selline sai nii suurelt levida, on ilmselt ka tänu sellele, et vampiirid esindavad eks ju seda igavest ilu, elu, rikkust, noorust, tugevust. Et samas jällegi need asjad on pidevas liikumise muutumises, nagu te ütlesite, et väga raske on tõesti öelda, mis on 20 aasta pärast, mis meid mõjutab ja mis popkultuuris ka samamoodi, mis toimunud on. Aga ma väga siiralt kahtlen, et toimuks mingisugune
suurem lähenemine üksteisele või kuidagi pigem ennustaks seda üksinduse suurenemist, vaadates maailma rahvaarvu kasvamist ja ühesõnaga nooruse kultus võib jälle mingi järjekordse katkestuse põhjustada. Jah, jah. Sest ka noored saavad kunagi vanaks. Aga ei taheta vanaks jäända. See on see probleem. Jah, täpselt. 40-aastased naised rahvad teevad 12-aastased pimbod. Täpselt, see ongi see, et kui sa pidevalt seda edasi lükkad ja mis siis saab sellel hetkel, kui sa järsku oled vana ja sa ei saa seda enam edasi lükata. Siin küsida, et kummatus see rohkem on nagu maailmas levinud, kas põletamismatus või mulla sisse matmine, et nagu läbi aegade kumba on rohkem olnud ja kumba on nagu vastu võetavam, et ma olen nagu kuulnud, et mõni ütleb, et mulle endale meeldiks põletamismatus rohkem, aga et see nagu hävitab mingi osa ingest või mingisugune sellukene värk. Et kas te olete kuulnud või oskate öelda midagi? See on no, see kristliku kultuuri teema. See kristliku kultuuri teema tähendab sellepärast, et kui me võtame nüüd muinasusundi, Eesti muinasusundi, siis see Kristuse eelne põletusmatus, noh, teda on põhjendatud või selgitatud seda läbi, et põletus just nimelt vabastab selle hinge, eks ole, sellest kehast, mida me kaasa kanname. Ma kujutan ette, et enam-vähem kultuurite aegade lõikes on enam-vähem nii-öelda diagonaalis enam-vähem pooleks, sellepärast, et erinevates piirkondades on põletusmatus juba põhjendatud hügieeniliste vajadustega, eks ole. Me teame ja ühe sõnaga, noh, näiteks on väga erinevaid matmispraktikaid erinevates kultuurides siin. Mõni aeg tagasi jooksis see surmateemaline seriaal siin teles, ma praegu vabandan, ma ei suuda nime meenutada, aga no seal räägiti mägirahvaste puhul ka näiteks seda, et ühe sõnaga, et mingi kotka liik näiteks Raisa kotkaste, neid jääb vähemaks sellepärast, et nende kombeks on viieks ole lahkunud inimesed mägedesse ja siis ühe sõnaga nad seal antakse nad nii-öelda, et kuidas me anname ühe sõnaga siis selle keha loodusesse tagasi, et see sõltub tegelikult väga palju sellest, millises keskkonnas see kultuur areneb ja on, sest et noh, üks on hügieenitarve, eks ole. Ja noh, vaieldamatult on religioossed põhimõtted, noh, õigeusklikku katoliiklased mulle teada olevalt juba aksepteerivad tuhastusmatust, aga õigeusklikult seda näiteks ei aksepteeri. Et see on seotud religiooniga, aga religioon on ka inimkultuuride lõikes ju muutunud, eks ole, me käime vaatamas balsameeritud surnud muumiaid, noh, rääkimata sellest, et meie naaberriigis on ka üks väga lugupeetud balsameeritud surnu, mida me ilmselt oleme kunagi käinud vaatamas ja et need on väga erinevad, et eks ta, noh, need põikuvad siin, et mingit sellist statistikat öelda, et kumba nüüd rohkem või kumba nüüd vähem on, et see on vist väga keeruline ära. On kindlasti, sest religioon määratleb suhtumise hinge, et hinge vesitus mõjutab seda, mida me laibaga peale hakkame. Ja. Tänapäeval näiteks on võimalik tagasi pöörduda nii-öelda juurde, rääkides puudest, eks ju, eestlaste arusaamast, et hing läheb puudesse, on võimalik matta lahkunud uhk urni, mille sees on puuseeme, siis puuseeme hakkab arenema selle tuha jõul, et nii-öelda hing läheb uuesti puu sisse tagasi. Olen ka kuulnud sellest, et seeneniidistik pannakse sinna tuha sisse, et siis saab seenteks hing. Aga see ennem kristlust kunagi eestlastel taaraaeg või veel varem on olnud ka põletamist või ei ole? Hetk tagasi ma seda just ütlesin, et muinasajal ainuke asi on see, et hea inimene, ma pean teid kurvastama, aga muinas eestlastel ei olnud taaraaega. Taara mõeldi välja. Taara on vabariigi aegne 20. ja 30. aastate loodud kunstlik usund, mis põhineb Liivima kroonika või Henriku kroonika ühel salapärasel väitel Taara avita, kuidas seda me iganes ka ei tõlgendaks. Von Luce, kes rabarberi tõi, arvas, et kogunisti sooviti Taari pütte. Et ühe sõnaga, et meil on ju põletusmatuste kohad on ka meie maastikul tähistatud. Need on need maapealsed kalmed, kuhu puhastati või püstati tuhka, kui me läheme siit jõelähmele ja need on olemas. Aga kindlasti me ei saa rääkida taarajast, vähemalt teaduslikus mõttes. Aga ma ei saa keelata teil niimoodi mõtlemast, kui te nii tahate mõelda. Kas need maapealsed ringid on kivisest tehtud? Need on kivisest kalmed, kuhu püstati lahkunud tuhka. Põletusmatused ja laibamatused. Eks siin sisuliselt on need samad, et lihtsalt see periood on erinev. Ühe puhul toimub see hästi kiirelt ja teise puhul aeluselt. Maapõues on samamoodi põlemine, see on aksepteeritud. Miks laibamatust rohkem aksepteeritud? Üks põhjus on see, et
jääb maha jälg ja üks põhjus on siis see, et jälg on maas ja toimub see nii-öelda ülestõusmine, et siis toimub see nii-öelda laiba ülestõusmine, või mitte füüsiliselt laiba ülestõusmine, vaid imeline ülestõusmine. Aga teine teema, mida te puudutasite korras, kuidas te seda nagu lahti selgitate või räägite, noh, lihtsalt professionaalne huvi, nii-öelda matusel Lõuna-Eestis surnu puudutamine. Ma olen seda ise teinud ja see on viimane võimalus. Seda küll, kuidas te seda lahti põhjendate ja miks seda tehakse? Miks seda tehakse? No, aga see ongi see, et ma olen oma lakkunud lähedasega viimast korda kontaktis. Ma soovin talle, ma annan talle kaasa selle oma. Sellel on tegelikult üks kindel põhjus ja üks kindel põhjus on... Ja milline see teie arvates on? Kontrollida, kas ta on ikka surnud? Ei, mitte seda, et jätta selle teema nagu teises korras, aga see on autata see näiteks lastes, kui palutas, et lapsed puudutavad, et hirmu autamine. Et tahetakse, et kui laps puudutab või inimene puudutab surnud või suudleb surnud, siis aob temasse nii-öelda hirmu tunne lahkunu vastu. No ma kaldun arvama, kuna ma olen ka sõjameditsiini õppinud, et lahkunu puudutamine kahjuks meie kursuse tõnukute hulgas see ei küll ei kahandanud seda hirmu laiba ees. Aga meie Lõuna-Eestset tõlgendame seda kui austusavaldust ja samas see tõesti näitab teatavat julgust, et sa julged seda puudutada, aga kui sa ise teda pesed ja riietad, siis see puudutamine pärast seda, kui sa oled lahkunud, pesnud ja riietanud, on kõige väiksem asi. Hoopis suurt julgust nõuab see, et lahkunud pesta, riietada ja tõmmatada sulle või nii-öelda seada ta valmis kirstu tõsta. No see, sest ka kirstu tõstes me puudutame teda. See, et tänapäeva inimesed just enam... Pariietada surnud, see on oma ette kunsti oskus, kui see ei ole eruline. Sageli jah, paljud asjad, igal asjal on kindlad põhjused, mis minnit asjad tehakse. Jah, ja see põhjused on tegelikult väga paljuski seotud inimese maailmavaatelise. Noh, sõnaga, me põhjendame tegelikult ka ise enda jaoks mingisuguseid tegevusi. Uuri asi on neid tegevusi koguda või neid põhjendusi koguda, süstematiseerida ja püüda nendest aru saada. Sellepärast, et nii palju kui on erinevaid inimesi, erinevaid põlvkondi, meil on väga erinevad põhjendused, miks mõned asjad on nii, nagu nad on. Või miks me teeme midagi nii, nagu me teeme. No eelnevais jutust teil jooksis läbi see, et pannas ütleme suur masiin rist haua peale, et kui see ära medaneb, et siis on, toimub see launemine. Tõepoolest 25 aastat on see ülematmise ajas, mis on nagu stateeritud, et selle aja jooksul launeb ära. 90. aastatel tekis siin üks firma, kes tõsiselt tundis huvi, et as saaks teha plasmas siis puusär, ma uutas ette, et kui see oleks läbi veend, kui palju need plasmas siis puusär seal valmistutel on ja see nii-öelda nende ütleme ülematmiste puhul, et uune pannase ja kuidas neid hävitatakse nüüd puusär. Ja teine tõsine probleem, mis on tekinud, on see... No, neid plasmas siis puusär, kes siin on juba ise selline teatud vastuolu, et puusär ise osundab materjalile. Aga noh, sõnaga alati on inimesi, kes on traditsiooni ja looduskeskkonna kauged ja mõtlevad välja toredaid asju, annaks jumal, et nad jäävad toredateks ideedeks ja noh, nad ei saagi leida rakendust. Ja teine tõsine teema, mis on tänapäeval tekinud, on see, et inimesed söövad toitu, see on hästi palju säilitusaineid ja paratamatult see mõjutab ka lahkunute lagunemist ja 25 aastat tänasel päeval ei ole enam probleem. Aud lahti aevatasse, siis ta on veel päris kobe seal. No sellest me oleme rääkinud samamoodi, kui me oleme rääkinud, noh, see on ka selline teema, mis on tänapäeva ühiskonnas teema, aga muidugi ka kremeerimisel on oluline see, et meil on väga palju tagavara osasid ja mida kaasa võtta ja et võtta ära ja mida panna kirstu kaasa, missugused on hauapanused ja noh, nii need asjadega on, et võib-olla me ka neid säilitusained, me ei peaks ka seda nüüd nii väga siin ütleme võib-olla laskuma sellistele natukene liiga folkloorsetele lähenemistele, et eks selle üle on jah nalja visatud küll, et kui me kõike seda sööme, mis meil sees on, et siis me säilime kenasti ja kaua. Aga kui kõik on muudetud äriks, kuidas inimene võib kindel olla, et see, mis ta krematooriumis saab, et see on just selle inimese tukk, et kas noh, keegi
on seal käinud nagu jälgimas ka või kui täielikult see tuleb või mis sealt järgi jääb või peeneks? Tähendab, sõltub sellest, kuidas see on. Tähendab, sõnaga tuhk võib olla eri kvaliteediga. Sellel teemal me rääkisime paar aastat tagasi siis, kui tegemist oli laste surma teema ühel teisel konverentsil ja seal on see, et üldiselt ikkagi jah, noh, ütleme niimoodi, et teine poolt ei ole see tuhk kõige paremi põlenud, aga garantiid ei saa kunagi anda, näiteks kui on tegemist ka laibamatusega, jälgige meediat, nii mõnigi kord avastatakse, et kirstus on vale kadunukene, see on need uudised ületavad meedia. Mina olin ühel matusel, kus pood kirstus üldse inimes, sain kaks korda või isegi lausa kolmas oli kurnimatusest. Ja isa läksid või naine ja äm läksid vaidlema ja üks varastas laibara ja see välja kuulutatud matus toimus tühja kirstuga ja siis pärast toimus õigematus täis kirstuga. No kindel ei saa mitte milleski olla ütlema. See tuhk jahvatatakse ära ka. Jah, sellised küll, jah, tähendab. No mõnikord on niimoodi, et sõnaga, et see ei ole... Tuhk jahvatatakse, sest see on suuri tükke ja selle pärast võetakse ära need kehted. Eeted ja kõik võimalikud tagavara osad, mis me oleme nii-öelda oma meditsiinilise elujooksu saanud juurde ja seal on väga mitme mõõde asja. Kindel ei saa kunagi milleski olla. Luumoodi ja luumus oleme metalli tükki. Ei tule nagu Indias on, et see tuhastamine on nagu käsitöö, et need puud pühitsetakse ja kasvatatakse spetsiaalselt ja see käib teatud temperatuuril ja teatud tundarve ja et kas Eestis on ka võimalik selline asi või on vaja? No põhimõtteliselt seda ju prooviti siin sõnaga maausulised on olnud seda meelt, et seda võiks praktiseerida, aga seal on väga mitmesugused muud, nagu ma ütlesin, me looduskeskkonnast tulenevad probleemid, et me peaksime jääma oma looduskeskkonna tavade juurde, nii nagu me propageerime ka seda toitu, et mis siin kasvab, seda me sööme. Me ei saa kõiki maailma kombeid, ühe sõnaga need kombeid, mis meil on, ei sobi Indiasse ja ma arvan vastupidi, et kui me tahame maetud saada India kombete kohaselt, me võiksime seda ju teha seal. Sellepärast, et siin on testitud, arheoloogid on ka mulle teada olevalt on proovitud, no näiteks on siga olnud see, eks ole, see eksperimentaalarheoloogid proovisid. Ühe sõnaga sellepärast, et noh, enam vähem, ühe sõnaga nagu ka meedikud ütlevad, eks ole, et kui meil on tarvis mingid kudesid või midagi, et siis on meile kohtad kõige lähemal, eks ole, et kui otsida natukene netis, siis peaks leidma neid viinteid sealt sellele, kuidas eksperimentaalarheoloogias prooviti seda teha. Ja noh, siin ühel või teisel juhul on seda ka Eestis tehtud, on seda põletamist tehtud ja sõnaga põletusmatust. See toimib viimasena põletati Alessandri Rindalu ära. Ja olen kursis selle kõigega, et need on üksikud erand juhud, mis on seotud inimeste usuliste tõekspidamistega, aga jah, et ühe sõnaga, et ma jään siin nii-öelda teaduse poole peale, et ma ei tahaks anda hinnanguid ja sõnaga hakata ühe või teise lause kaudu nüüd mingisugust ideoloogiat. See on inimese usu, südame tunnistuse, mis iganes võt need samad soovideks ole, mida me tahame, kuidas me tahame, et see, kuidas te seda korraldab, et see peaks tema eluajal olema juba nagu, ta peaks sellele mõtlema ja annama ka oma lähedastele teada, mida ta soovib ja kuidas ta soovib, mis on need, kes peaksid tema soovid siis ka täitma. Mul on üks üldisemalt laadi küsimus. Minu küsimus on see, et kui palju on siis võrreldud nüüd seda Eesti matuse kultuuri näiteks Läti ja Soome ja Rootsi lähipiirkonna kultuuridega? Ja kui on võrreldud, siis kas on mingisugused silmatorkavaid erinevusi? No põhimõtteliselt luterlikus matuses üldjuhul ei ole, sellepärast, et meie see põhi, noh, lätlastega on suhteliselt sama. Ja ühe sõnaga meil võib-olla on rohkem sellised rahvapäraseid tavasid, kui ma siin Soome kolleegidega olema rääkinud, et nad on lihtsalt niivõrd, noh, puhtalt kõik on luterlikud inimesed, et nemad lähtuvad oma agendast ja käituvad vastavalt sellele, et võib-olla kui midagi, siis meie matuse tavad ja traditsioonid on ehk suhteliselt vabamad, et meil ei ole olnud nii rangelt reglementeeritud ja just nimelt ka see nõukogudajaga nõukogulike tavade juurutamine, et meil on läinud ta niimoodi suhteliselt võib-olla vabamalt lihtsalt, et ei ole nii rangelt ja noh see, et me ütleme niimoodi, et varieeruus on suhteliselt suurem. Aga laias laastus siis on sama, ikka sama. Jah, palun. Aga mis moodi sõjad on seda kombestiku mõjutanud? Mis mõttes? Noh, matuse kombestiku, kui matta tuli näiteks palju inimesi. Noh, matta tuli, need on ühisauad ja noh, mis moodi? Noh, kui hea närvikavadil on.
90-ndatel tegin samamoodi oma Võru maakaja ja Võrumaal oma kodukandis välitööd, kus rinne liikus edasi tagasi. Ja siis tuli pärast tuli hakata metsi puhastama. 3 kilo andis ühe normi päeva, mis kirstu tõsteti punase sitsiga. Maeti maha, sinna pandi mälestusmärk tundmatutele sõdurite. Näiteks. Ja samas on see, et me leitakse neid niigi praegu selles mõttes. No, on üks seltskond inimesi, kes tegeleb tegelikult nii öelda siis metsavendade matuse paikadega sellepärast, et neid inimesi, keda legaalselt matta ei tohtinud, need maeti lähedased teadsid, kus nad olid, need on ümber maetud. Ja me siviilelanike mõjutas see kindlasti kombestiku võib-olla sellises, noh, ma ei oska öelda, on see kasinus või, et ei ole. Nagu öeldi, et kui lõuneeestlane ütleb, et talupoja matus oli ikka kodusest laudast tapeti loom, et siis sõjal öeldi, et noh, ikka väitsetest ikka pead veristamata, aga kas või kukkus või midagi muud ei ole. Kuidas need ühisauad ikka tekisid? Ja igasugused muud sellised, ütleme siis, selle nii-öelda traagilisem see pool, et oli need inimesi, kes olid rohkem soovitud, olid need, kes olid vähem soovitud, kes on Sinimägedes käinud ja näinud, et komplekse, mida on taastatud. Ja, et see oli ikkagi seotud hukkumispaikade ja selliste, selle nii-öelda ajaloolise mäluga. Ja mis ajastu, missugust seda ajaloolist mälu on toetanud, ega nõukogude ajal ei olnud ju aksepteeritud need, kes nende hauad, kes sellisid teisel poolel, nende tähistame maastikud, et kirjutati nõukogude poolt üle. Nõukogud ideoloogiat. Aga eks igal ajastul on oluline see, et asjad saaksid tehtud nii nagu peab. Samamoodi ilmselt ka tähendab, iga seda selles mõttes ei saanud nii palju muuta. Et teatud asjad, mis peavad alati tehtud saama, need peavad olema. Sest mis on surma matuse kultuuri 2 peamist ülesannet, on esiteks see, et sa teed kõik vastavad lahkunud soovidele, et lahkunud saaks maetud piisavalt väärikalt ja teiseks see, et sa ise jääks selle juures piisavalt terveks või et oleks kaitstud selle protsessi võimalik kõikide nii mentaalsete kui ka usundlike mõjude eest, et samad protsessid on toimunud ajast aega, küll erinevalt kommete ka, aga siiski. Eks see niimoodi on, et mingisugused talitused peavad ju saama tehtud, et ka elavate inimeste hingerahu säiliks vist. Aga kui peaks toimuma mingi massi epideemia, kuidas siis riik on seadustanud selle matmise? Ma ei oska öelda, ma ei kuulu riigi valitsuse koosseisu. Ma ei oska selle kohta mitte midagi öelda, kui on toimunud massi epideemia, kuidas riik peaks käituma sellisel puhul. Kas võib veel ühe üldisema küsimuse ka? Jüri Lina näiteks oma loengul rääkis, et on tuhandete viisi neid kastmaskirste juba valmistatud. No siis on tore, et vähemalt on üks inimene, kes on sellest hoolt kannanud. Aga võtaks. Ja, ma tahtsin veel küsida sellist natuke üldisemalt asja. Et siin oli mitut tukku juttu sellest, et just kui see tänapäeva kultuur, et see surm on ikka kuidagi välja tõrjutud või me sellest väga ei mõtle, see igapäeva elu, seal ei ole ka nagu seda lahtrit või kohta sees, et kus selle üldse mõelda. Nüüd siin selle näitusel ka ringi käies on nagu huvitav seda vaadata, et eks meid ja seda meie kultuuri ja ühiskonda nagu defineerib ikkagi väga palju see, mida ütleb meile teadus ja tundub, et surm on üks viimased sellised asju, mida tegelikult ei ole lummusest nii-öelda vabastatud. Et sellele ei ole mingisugust sellist nagu teaduslikku lõplikku seletust tulnud, et piiratakse küll väga mitme külje pealt ja siin oli isegi üks tore stend, kus oli juttu sellest kliinilisest surmast ja noh ikkagi, et see on kõik need nägemused, mis inimesed tekivad ja need kogemused, et need on ikkagi redutseeritavad teatavale sellisele füsioloogilisele eripärale, mis seal vahetub pärast surmaval inimihuga nagu toimub. Et just kui nii-öelda demüstifitseerida veel võib-olla mingit teatud sellist surmajärgset kogemust, aga et see küsimus võib-olla oleks siis see, et kui me vaatame ajaloost mingit teisi suuri kultuure, et mis siis see surma kohalolu, esivanemate kohalolu, selle mingisuguse kadunud maailma kohalolu kultuuris, et mida see annab kultuurile ja palju seda peaks kultuuris olema ja mis alustelda see peaks olema, sest meil nagu sellises
lummusest vabastatud maailmas nagu ei ole seda alust kuskilt võtta, et on võimalik võtta müüt. Aga see müüt on selles mõttes ka justkui nagu välja tõrjutud või noh, ta on selline, sa võid ju seda harrastada, aga tal ei ole ühiskonnas mingit keskselt sellist rolli, et millele siis üldse nagu toetuda surmaga suhestumisel. Ja kui palju tõesti seda võiks olla, et kultuuris eneses oleks mingi teatav siis mis iganes, mingi elujõud, mingisugune selline maagiline jõustav sfäär, inimesed saaksid siin nagu täiel rinnal elada. Aga meie maailm toetub esivanemate õlgadele. Kõik see, mis meil olemas on esivanemate loodud. Ja see, kuidas me maailma näeme sageli, on just nimelt see, me räägime suurkujudest meie kultuuris, me räägime suurtest loojatest, aga me räägime ka nii-öelda päris tavalistest väikestest inimestest, tänu kellele või kust me pärineme, eks ole, ühelt poolt meil on väga tugevad nii-öelda suguvõsa uuringud, me tahame teada, kuhu me kuulume. Nii et minu mõelest ta on olemas meis väga niisugusel pidulikul kujul, aga võib-olla tunduvalt vähem me vaatame sellist maali, mille erinevaid tõlgendusi või see teemat, igupoolest teemat, mida on erinevalt kirikutes ja mujal kujutatud ja mis on ka meil olemas, pent notke surmatantsu näol. Et minu arvates on olemas, eks ole, kõike, mida me näeme, me on tegelikult meie eelläinud põlvede tööd ja tegemised ja miski võib-olla meis on eelläinud inimeste nägu või tegu, et tegelikult on ta meil olemas. Et me toetume, kui me käime Tallinna linnas, eks ole, kui me vaatame, siis igal pool kusagil on tunda eelmiste eelläinud põlvede hõngu ja see on pidulik ja see on üllas minu jaoks. Ja sõnastaks selle siis nii, et aru saam eellastest või üldse teispoolsest surma olemusest või kuidas seda iganes nimetada, annab inimesele teatud mõttes turvatunde. Aru saama ise enda eksistentsist kohast maailmas mingid juured. See Eestlase eluringi raamat, ma lõpetasin, ma näppasin selle tsitaadi oma nooremat pojalt, aga ta oli siis ka siuke pisikene suhteliselt. Ja siis meie käisime tema siis vaarva ema haual ja siis ta vaatas kogu neid tegemisi seal kaasas ja püüdis kaasa aidata ja siis vaatas ja ütles, et ahaa, nüüd ma saan aru, mida inimesed mõtlevad, kui nad räägivad igavsest elust. Et see on siis, kui tullakse sinu hauale, istutatakse sulle ilusaid lilli ja lauldakse sulle lauli ja räägitakse sinust väga ilusaid lugusid, et me saame teada sinust isegi siis, kui me sind kunagi näinud ei ole. Et võib-olla sellega on ilus lõpetada, sest me oleme juba üle pooleteist tunni siin koos istunud, see on väga huvitav aeg olnud. Ja kuna täna on tõesti hingedepäev, siis süüdake ka endal kodus küünal oma lahkunute mälestuseks, oma esivanemate mälestuseks ja hoikem siis enam oma perekonnatraditsiooni elus, rääkige rohkem siis oma lähedaste vanemate, vanavanematega, et mis olid nende kombed nii minevikus ja mõtlestage ise siis enda jaoks, mis teie jaoks oleks see ilusad kombed ja viisid, kuidas surmast üle saada. Ja teie lahke loon mina lõpetaksin oma lemmikkirjaniku Astrid Lindgreni tsitaadiga tänase päeva, et me läheksid ära siiski väga kurvalt sellepärast, et selline on juba elu ja midagi pole teha, meie seda muuta ei saa. Ja suur aitäh Marju Kõivupuule ja Jaanika Hundile. Just. Ja aitäh teile! Kas tohiks olestada korras selle sõduri lüpti, mis teile seda on? Kas teile olid meie? Oota. Jaanika näitab sulle palun. Saage oma vahel tuttavaks ka, meil on siin akadeemiliseid juhendamisi. See Agu Karelsa? Jaanika, ma olen teid näinud loengus. Kas teid lühidesed? Aga need oli kaua plaadid. Just. Kas see oli väga, kui sellest tekst tuleb, jah? Siin on küll... Kas see oli väga igav olemas? See kavutab, et jah. Mis see on vanus?
see on sul nimi ja siis on võib-olla mingisugune identifitseerimise aga meil on sellised, et isiku kood, sul unistus, ühe tuhtu, sellised oli ka, see ütles, et jah. Meil on veel üks. Et kui midagi liiga, siis sulle saadetakse sellest pool, ära muretse. Viimane tuba sinna. Jah, vandes selle juurde, mis tuli välja tervis. Ma arvan, et meil... See on tegelikult murtakse pooleks üks, jõutakse varba külge. Issad Jaanikagene, kas sa nüüd jõuad kuskile? Mul on 8-16 ruumid, ma arvan, et peaks jõudma. Peaks jõudma, pane siis jooksu, pane jooksu. Ma arvan, et saate, et muusime ka. Ja selle... Hea, oli tore. Aitäh kuule sulle ka ja tead ühe sõnaga, jah, kaks aine punkti, ja kas miinuses või plussis, aga nad on olemas. Kõik ei juhu, nägemist, aitäh. Meil adressi või...